Ia kopo mta mo fe presuma le valu fe me yo ila to umo e fana na umai le upumoni. Vio tangata ia e avea mafa polo o ana me fai. O le special na o le lofo le tu ia te oimau e ta uo tātu o fa polo ale tua. Ata no lotus pa ia fa polo no winga o special people tangata e alofa faapito ia ile tua lana fa. Na uja misia ameni o le alofa na o le tua. E alofa le tua lalang a e sidisilia mo lana whanau Faapitoa. O lana whanau Faapitoa o e whaia lona finangalo ma tausia na polo inga. O le taeaola le nei o te lo le mauna o le whautu o le tātou le taeao ne te ua ngalo ia te oe. O le ngalo e te mi whaui e tātou le tua i maunga ma vanu. Tātou te ui e whengatā ma puapo ngā nei soifua ngā ua ni ngalo. E special le alofa o le tua ia te oima. Special lea le whametusio ia ne tolu, whaupa suma leono, si tatu tolu to faatasi. A wāua whapea na alofa mai o le tua lalangi, o ia au maielo na tali pele to tasi, ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia, a ia maua e ia le ola e whawau. Tātou mtanga luenga Victoria, le ngā te leo tātou ngā luenga o au, le ni tai au. E special le lofa le tua ia te oi. E special le lofa le tua ia te oi. E whemei o le lofa ua tumu ai ua sili a le lofa le tua mo i tātou lan whanau. Te lole tātou maule nā o le whaamafa mai i le leo tai au le nei tai au. A whemei tuspa ia. E le iloa le lalolangi le lofa leo le tua. Ai sea, o ne le iloa le lalolangi lo na alo Yesu Keriso. Le lofa la leo le tua. E tau aso ala lang. A special a mo oe mau. Le lofa wha mau ni o le tua. Te lor tātou mo utuna le leo tai au. A tātou sauni atu i whi au le ni tai au. Ma whi au le ni SAPATI. Mau le tātou le leo tai au. E tumu le tua le lofa. A special mo lana wha. Nau whamria le tua le ni tai au. Te rola whengai tātou ma tātou tausanga. Tātou te talo Faapitoa mo le tātou ngā luenga, ia e pei ona iai le wala au le tua soifua mo leola. Te loa tātou manatua Faapitoa le tātou ngā luenga o au, ona ona Taitai, le ngā te lea i o sui o komiti, ma ngā luenga aso fitu sa mo tu to tasi, i le lalolangi, tātou manatua tātou talo ni tai au. Tonu ala wo, sila whaafonga le tātou ngā luenga o au, ma le tātou tanga luenga i Pokalame, fai ungo nei masina ia e yaile whalenga o tātou malu i au kilani. E ngate e lei o Pokalame o komite au au nei fai ungo nei masina ma la mataina o masina fau. Tātou tuatu lumo le tua tātou talo. Na tua lau te talo, na tua lau te talo. Ia ngā luenga le tua e pei ona yaile ngate e lea. Ia tātou ngā luenga au au ia e yei fuilu ingo lo tula i mai ai. Whengai ma vāo le malo, ia mtulanga i whamasnoga. Tātou mantua, tātou talo ni tai au. E le se mea whengatai le tua. I o le tua na te tū mo lana upumoni mai tātou lana whanau. Se misa amene, tātou manatua, tātou tanga luenga ni tai au. Manatua Faapitoa lana ona Taitai. Le ngata lea i o lau whenga luenga. Le ngata fui leo tātou mtanga luenga. LAVEAIINA tātou mtanga luenga. E tātou Pokalame whaatatitia. E ileanga le leo le tua. Ngata foi leo SAPATI le nei. Tu tanga i tulunga tātou screen. Ia e le AUTU o SAPATI nei. EKALESIA wa FAAMAMAINA mo le tau o le LAVEAIINA o nganga. The Cleansed Church for the Battle of Saving Souls. Tātou manatua Faapitoa nei SAPATI. Ia ven nei SAPATI o SAPATI FAAMAMAINA ia te oe maa. Ven nei SAPATI o SAPATI o fuataina. O SAPATI e whapena o na iaile whaamonianga le tua e lo soifua ma lo o nanga e le tūla le anganga. Ia wao le langi ma leo la e whaavau le tātou te tau mo whaiai. Tātou manatua le ni SAPATI. Ia e pei o na iai ia le wala au le tua. Ngata e lewa manatua foi. Niso tono mauta ngase. Le whangaloina stata mai a misa. Tātou manatua tātou talo. Pave me se taimi o se aso. Tātou to e mafuta malana o one tono malu o le tua. Ina e leanga leo le tua le ngata foi leo la tō loo maua i ngasi le tino e leo mwhena awa i mai ni SAPATI. Ia mana tua Faapitoa e lau te talo, ma lau te talo le nei tai au.
te loa pau ia mana onga o mwhai o na mana tua, o ni ngalo ne tātou uso le central ni tāo i lau te talo. Songa whenga ia pasta, i le ngata leo lai tua le tātou ngaluenga, i le anga leo le tua i tātou na uso le central ia o lo mwhai tātou tāpai faatasi tonu o Melbourne nei. Ia pau ia mana onga Faapitoa, ia o mwhai o na mana tuatu ni vaenga o le SAPATI. Te lo pe se mana onga Faapitoa lo esu mai moe, la matu na eva no ia lua, ia ai fa pe se mana onga lo esu mai moe tātou talo faatasi ia le langona lo se leo. Ia ona walawina lo tātou te Matagaluega na te whauina tātou se talo ni tai au. Atula vanola pe se me te fia, so mana onga te fia lang whalewina ni tai au. Tai, te loa le whaleo malana au ona tātou mantua ia tātou uso Papatisoga no ia vai o Papatisoga. Nā SAPATI o mawai atu, tātou mantua Faapitoa i lātou tātou talo ni tai au. Wao le TAUA, o lewa Amata le TAUA, amene, lewa Amata le TAUA ia lātou, ngata leo tātou, i le ngata fwoi lea i le SAPATI. SAPATI Faapitoa ia tātou tuatu Faapitoa i lumo le tua tātou Matagaluega. Ia ina e mwhai o na maua le awanoe whaafou i male tua. E sisi mana onga, ia ale ai, ia ale a whaiu tātou, la whauma tātou tausanga. Ia le tātou Sauniga talu. Ia te loa le sisi mana onga, amene, ia la tō tuli whalawa oel mea lo e la lai. Tua tulu mo le tua lo finangalo mo lo loto, ale langona lo se leo. Ia na whaiu le na au ona tātou tausanga ni tai au. Uta mai leo lofi e le langi. Ia vi ia lava lo suafa e whaavavau e whaavavau lava. Whaaftaita mai lo wang le lei whaaftai lo alofa. Wa mātou tāla pui pui lo malu malu. Ma mātou o mai se o mātou ifo. Ma mātou punu no watu o mātou ulu i ante oelo mātou atua moni e tōtas. Pe ato manatu i mātou le mātou savalinga whāna vai aso. E iei whaafitauli e iei pōpua ngā, iei ti ngā i lungo le ala. Au le alofa o lau fio e tapua o inai le soifua mo mātou ola. O leo o mātou whewaa iai o mātou whiofo futai i lo alofa. Na mātou le ngungu le le tai au. E au na ngausia o mātou turi vai. Wai fō mātou ulu le ele ma mātou whape atu. Lo mātou atua. Ia vi ia lava lo suafa. Ma ia tū maupe ia te oe o lo lava vi inga. Se ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Le nei tai au o mātou o mai. O i mātou o tangata ele lea ma le angasala. O mātou o mai wa ngā lala i mātou le fia ai ma le fia inu. O mātou tāpena masauni o mātou loto. Se i e whanga ia i mātou le nei SAPATI. Ia vea le nei SAPATI o whamunianga. O le nei SAPATI Faapitoa mo lau Matagaluega. Faamamaina i o mātou tangata. Ia vea o mātou tangata o ni tangata fauilu mo lau fio. E whaali ati ia te oero mātou ola tautua. O le mātou wola au auna ma lo mātou wola ngā lulue. Mo oe mo lo whina ngalo. Alofa lau fio ngā i o ilo wa ngā ngai tono le nei Matagaluega.
Aua ni estasi e misia le nei sapati. Mana whamnianga. Aua ni estasi e misia le nei sapati. Uia le vai o le Papatisoga e faamaina i o mātou tangata. Ave ai o mātou tangata o ni tangata fou luma o lau fio. Tamai le whangaloina tamai a misa o loi tono ai o ngase. Pa ia tulo wang le nei pa ia tulo alofa mo ia. Nai mātua mātutua i tono le nei Matagaluega. Pula la ngoto le lao le soifuanga. Ai a velo latou soifua os whamnianga i tono le nei Matagaluega. Le whangaloina lo mātou Taitai ao mo le ainga. Le ngata i leo le ofisa o le fono. O lau ngā luenga ao leina tusa i mātou ma le nei SAPATI. Tof sia i mātou mo au manuia. Mātou te manau mia lo file mu le nei SAPATI. Mātou te manau mia le oli mai lau fio. Nei o mātou maua le fia le nei SAPATI. Mātou tapo i ati oero mātou atua moni e tōtas. Whamanuia le tapo i ngā lau whanau. Whamanuia le tapo i ngā lau ngā luenga o whaafonga mai lunga o penga te whailangi. Whamanuia lau Matagaluega mo mātou tangata tai tōtas. Whamangalo ni o mātou sisema ni o mātou a leu. O mātou lava o le whanau ang sala. Ai e tō mau atu i lau o fio lo lava viinga. Nei se o i le whamavau e whavavau lava. Amen. Ia, te loa, mai al tātou Sauniga o le tai au. Ia, vai po i se uso e tele i whiloa iai. Ia, aveiro au whatalofa, mwhilo i atu le whanau o le tua. Ia, o sa uni tātou Sauniga o SAPATI le tai au. Sapata le tua, whamnia le tua, tātou Sauniga.
Mai se amene mo le atua I le ne SAPATI. Apele a mai lo se tato smile. Ia te loa le awhenga I tato ma tato pesenga. Ma o lea mana o mia lawe whaungaina to siufonga maalie. E whaamaurunga I rivi inga o le atua. A le ia mataina tato pesenga. Puno mai to wao le awhes tato talo. Ia wala mata tamalangi. Fatelo lofmaloanga lei. Te ia puipuinga mai e ti mātou, mātou maua foi le nei SAPATI matungo fie. Whamaulunga I rivi inga I loa fio, whatis mai longang pa ia. Tamawhai atu nei vi inga whamaulunga I rivi inga loa fio. Alofa mai e whatis mai whamangala mai lo lau safi Yesu. Amen. Lea tato liu umai lo na vi inga, lua selau ono sumaletasi. Lua selau ono sumaletasi. Tasi lua. Yesu e o lea sone, lea sosili e lele, e mapua I o la whana, nai mea umane tuata. Tei mole ne vi inga le atato liu mai lona vi inga, lua selao lima sumaleiva, lua selao lima sumaleiva, le pese fou, le malolo ngā pa ia. Tasi lua.
mai se amene mo le tua. Matango fie upole ne vi inga, ma o lea mo le atu le angang whaftai, i le tato a EKALESIA, a wa foi lango ino foi o tato pepsenga, o le tato langi ina mai le vi inga masani ai, a whea ngai lato ma le talo le se leo whaftai. Lo fale Matagaluega e pele le ngam. O maia, i o tātou tāpo i atu, i le suafa mamalu, o le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angangsa. O le tatalo a tāvita, ia whaafetaia Jehova le atua o Israelu, na o ia lava, na te whaia wawenga. A o le pese a tāvita i le aso le nei o le SAPATI, e le lei o no tau vivi atu ia Jehova, ma fai pesenga i lo suafa le silisili e se. Ia tauatu le taiao lo walofa. Tauatu foi le polo faamaoni. O la ngona ia le au auna le atua o tāvita. O lona nganga vivi. Ma lona nganga e whaafetai i le atua. E toi whaamanatu iai. Le ao fai wawenga o le tua. A o le alofa o le tua. O na whao ngālea e tāvita o le pese. E mā lie i le whaafonga anga alo na tua. Ma wha peifo le tua. E ao lava o na mātou vivi i atu i a te oe. Tau atu i a te oe. Lau alofa i le tai au. Ai meise o lau wha maoni. A lea ua whai loa i le nei tae au. Lea lofa mata lasi o lea tua. Lea ua mawhai ona moli mai. Le ngata o le soifua o le uwhai ngā luenga. Ia e maise le mamalu wha amata e fia o le tātou matanga luenga. Wa ieli te tonunga o lea ua mawai atu wasa. Ua mawai fo i atu ava. A lea ua tātou mapu mai whala matu. A lea ua tātou tu vai mangalo. Ua puni tia ava iali. A ua tatala ava iola e lea tua. Ona olona lofa malona angali lei. Ona vi ia leo lea tua. Fo ia te ia olona lava vi inga. Tia mai se smile moa uli ni tae. Mata ngō fiefo linga o lea tua. Na manatu leo la o tau au na whatau wa ai a vealo u leo. E whaima fonga anga.
o le au whainga ruenga toi ina ua tō fia i le nei tae au. Loa lala tu le lo tuanga vale, ia le sunga i le Taitai toi ina o le tātou ngā ruenga Malosi Airport West, sunga i le toi ina ia tanga loa siwe yesi. Ia le ngata fo i lea, pa mail tātou Taitai o ia o le CEO, o le tātou ngā ruenga whaatālai. Sia mai sa mene mo ia. E mwhentu la ilo sunga toi. Amen. Ia so ane ai, sunga i le Taitai toi ina o le tātou ngā ruenga Malosi. I te tono Dallas, sunga le toi ina ia le leua, po le tufunga. Sia mai sa mene. Ia a o loo whatau wa. O loo tu mai le foi tono le tātou ngā ruenga vai ai Hillside. Mai ofo alofa atu i le nei tae au. E vea i le leo whatau wa e whai ma o usa toi ina. Mātou te ofo alofa ma whata alofa i le mamalu whaamata e fia. O le tātou matanga ruenga. Sea mai sa meni. Ia mua ia le tātou Taitai sunga i le whawhengainga ia pāsi Tavo Koko. Whalitua ia longa tae au e mai sele no whaalo. E leo toi pōmala e. Le nama sina. Le ngata sa tātou vala malana wauna. Ia i le tūma lo le tātou tamama tua ia loli. Ia lefo i sa tātou vala nava yaso. Ona o tiute al komiti au au. Ia la i whonatanga. Ia o le alofa o le tua. Whaimai a upo e maasani ai. Ia sa iai le maatui. O le maangao ma le maa whaalawea au. Sa ono lamati ai le soifua ma le olo le tātou Taitai. A o le alofa la leo le tua le pese i tā vita. A leo mwhai ona tātou mafuta li nei tae au na vi ia leo le tua. Po ia te ia o lona LAVEAIINA. I fie whaata alofa leo whainga aluenga tofi. Leo sunga le whawhengainga Filisi whata. Ia te nane fo li sumai o leo sunga le whawhengainga Siofele. Paltua ia fitulua. Nese le no whaalo. Le lua sase e lua sunga ia oao. Sunga le oao ia vai toi whanga tupu le saa. Ia mai se fo i sunga le oao ia Jeff Ioane. Ia itai nane o lua whaletua ma no whaalo. Au le fo i e mamalu mai le talanga a tolo o lala mai lau whainga luenga. Sunga ia oao TMI. Fia ili nei tae au e o whalofa ma whaata alofa. Mai vi ia alo tātou matai o le langi. Ila na pule whaale so i fua ia o tau sunga i lau whainga luenga. Leo ma whai ona tātou mōre nei whailo inga fia. Si alanga se ameni. Ma mai singa smile mo ili nei tae au. E lo le lungo le penga te whai langi tātou Sauniga ili nei tae au. Di ia le atua. Fia le whata alofa le tina malolo manu malo. Ia li liu le sa. Tai nane le sumai o le sunga le Taitai toi ina o le tātou mtanga. Se mai se amene mo anu. Amen. E le whaingo fiela unga luenga. Lo sunga le Taitai toi ina. E mei se lo so atau ia foto anu pule. E mei se lua whaletua. Leo whainga luenga toi ina. Leo whainga luenga ti a kono. Iona vaenga e lua. Ta mama tina matua leo talvou se io lawa ialo ma whanau. O te whape atu i loa nganga mo lalo. I le suafa manu malolo tātou liu Iesu Keriso. Tā lofa lava. Ia, e le mawhai ona tuua i lalo. Ia lau whainga luenga, sunga ia Star Wars, ia sunga foi whawhengainga ia pāsta tule tupunga, ia me se foi i ola whalitua, me se foi no whaalo. Ia e le mawhai ona tuua i lalo, au te fia i le nei tae au, le anga le sa tātou fia ngai ma le taua whale anganga. I lātou uma na uia le tunga mausua vai. E mawhai ano tautu lai whaamul mole i le anganga maulalo. Pena e whaafou, e sa e uia le vai o le papatai tina ia ana, whaatai. Vi ia le atua. Fia le anganga le nei tae au te whaatalofa ma whaafeiloa ia te autou. I le mawhai on tua i lalo lo tātou longo mai tua lo tātou lunga o penga te whailangi. E a vea ele leo tua maasanga e whai mawhonga o launa wau le Taitai pāsi Tavo. Ia i tainane foi lau whainga aluenga te tofi. Ma te tono le nei matanga aluenga i Vitoria.
Mātou te ofa lofa, ma whaata lofa atu I lau sunga le Taitai, a wao le ngā ruenga Pastor Will Papu, tai nane lau whai ngā ruenga Tofil Committee, a meise o sunga I whaafia ngainga, ma le tātou EKALESIA I so se tafo le laurangi. Su wafa manu mā lolo tātou o li o Yesu Kiriso, o te whaapea tua I le anganga maulalo, tā lofa lava. Ma le tatalo le nei tae au, a whaio e su mai mase a venga o mafu. Whaasa loto I o tātou. Ko tā pena le vaile mo tātou. Ina I mawhaio na sau whangara tātou whainga malanga I le langi ma le ola e whaavau. Se mai la se amen. Ia o le a tātou tūla I faatasi ma talaina. Le nei Sauniga I LAVEAIINA, o rua I lunga le tātou screen. Pele mita I tātou. O le a tātou I fo atu I le tua e ale talo. Lo mātou tamae urunga le langi, e pa ia lava lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finga ngano e pe o na whaia le langi, e pe o na whaia I lalo le nei lalo langi. O wā o oe o le atua o le sili ese, o le atua o le viinga o le whaamanu ma le whaanetanga. A wā e ifo atu I ate oe ova le lalo langi uma, e vivi atu o laulau whaiva uma e tau lo mamalu ma lo sili ese. Faamalo faafitai I lo walofa, au mātou tutu la I o luma I le nei tai au mātango fio lo sapati,
ua mātou langi whetaliai, pele mita ea o mātou loto taitoa tasi. Mātou te sulaina ma whaafetaia loa lofa whaalia. Pea mātou manatu le savalinga mai o lo nuu le nei tausanga. Le savalinga whaale māsina le whaale vai aso. O aso e ono na e au maia wa mau e se atu lo mātou watua. Sa e mua, sa e muli. Sa e ta mai so mātou wola. Sa e whaamanuia i lo nuu lo mātou watua. Au le nei tae au mātango fie la la whai mai o lo nuu. E momoli mai ele mea lofa le ola le mano si fau. Tai mai o lo nuu i lungo ana se o mātou lu fale i lo manu. Au mātou wifo ia te oe. Ua mātou avatu le angango le whaamanu ma le whaafetai. Au ana le seinua o Iova. Po mātou Fai-Lauga ni loi matamalingi poni whaanua noanga. Au le whaamaonio o Iova o le atua sirisiri ese. E te le tu la fua ina o lo nuu le li e. Ona mātou le ngule e pei o la au mamaa. Au i mātou le tangata ola le pale li o au fuafuanga. Mātou te vi ia oe le tua, vi ia oe whaavavau e whaavavau lava. Le nei tuaso le li e le alu o lautala le lei. So se fata fai taulanga lanu ma so se ngangana. Mātou te mana o mia, e ale le maafutanga o lou lava ngang pa ia. Se taitola ina mo i mātou. Se o mātou la ngona le pa ia o Iova. O lautu la fono, o poloa inga atoa mau whaamsinonga. E ao o na mātou whaia. La mātou te talo le atua lo mātou ta mai o le langi. Mātou te tuina atu le ia te oe. O Sauniga uma o lo SAPATI pa ia. E le ngato lau au whai ngānu wenga wa e tō fia le nei SAPATI. Whauina i lo mana, leli le poto ma le atamai. Tai toro ina ma le nganga pa ia. E manino e le fola ino la ua fionga pa ia. E tofu i mātou i whaiwa matiute, o pēsenga o mea uma mātou te whaia. Au noa malo mana, e whaifua mea uma lo mātou atua. Ora mātou te talo le atua lo mātou tamai o le langi. Tai mai o Iova i Sauniga uma lava. Ina i o mātou wa ia lo file muma lo mātango fie. Ina ia whai u Sauniga uma lo SAPATI lo manuia. Fo i atu le vi inga i ate oe. O le nei tae ao le atua lo mātou tamai. Le anu ar fe au ilungo upenga ta wha ilangi. A o mai mo mai tua whao lau ngā ruenga. Mātou Fai-Lauga i le anlofa o lau fio. Fo i atu lo lava vi inga. E le ngata fo i lea le atua. Le nei SAPATI wa whaatino ai ana le Papatisoga. O lau EKALESIA la FAAMAMAINA le li e. Au mātou saune tau le tau o le LAVEAIINA o nganga le li e. Ai le ngata i leo nai o mātou ainga o ena manu mano le taua le nawa yaso. Mātou te momoli atu i o luma. Fatu mawina lo latou filifilinga. O la mātou te talo le atua lo mātou tamai. Mafuta mai a oe se o na whaiwina Sauniga o lo SAPATI le manuia ma lo file mo. Fo i atu lo lava vi inga. I lo lava suafa. Lala mai pea i lo na whanga. O la valaulia tātou. Pese Faapitoa. Ia i lātou o lo pa uma le tāpinaina. Ia awal tātou pese Faapitoa. Po le pese luna lua o tātou Sauniga. Taitai.
Whetalai atu Iesu i ona so. Awale atu vale o tau loto. I o tau whātua tua i le atua i o tau whātua tua mai fōi e tau. Awai tele mea no whai o tau moto o lo tama. A whai o te alu, o te Sauniga, o te toe sau. Le nuu le nā o le ana pese ai lau whai pese nei tai au. Le nuu mata ngō fie. Le nuu o whaatali mai ai e su mo i tātou. I le nā tai au tātou te toi whelo i ai mai au. Moli le nganga whaatai lau talvo. Mo le neivi i ngā mata ngō fie. Le awa nofa auro tu ina atu tātou Taitai. Sauniga tātou talo mo tātou le sona. Ai le whengai o tātou le sona, la puno moilo wala o whaer tātou tāno. Lo mātou tamae leo lo fia le langi. Ia whamanuina pēr lo suafa manu malo. A wala o fio lava le a fuanga o mea uma. Nei tai au o mailo nu. Ai le ngata i lea o le Sauniga Faapitoa i lunga o penga te whailangi mo lau ngaruenga o ao. Mātou o le lau fio ia mafutaina i mātou e lau lava ngang paia. Ia vel nei SAPATI o whaamnianga mo i mātou. Mātou langona le TAUA o le whiau ma le ngaruenga ua e LAVEAIINA. Ma e whirwhiri ai lo lātou soifua ma lo mātou ola. Whamanuia lau fio whaafongaanga i lunga o penga te whailangi. O i la tolo whaafonga ma mai mo mai nei Sauniga. Ia i ai lau whaamnianga i ai lau wang le lei. O le atu mo lau whaamnianga mo le au na vai ma le whatau waa. Mo nao le fuefo le ele na e whaia i au ao. Whaongaina i lau o fio le nei tai au. Au ala atua i lau finangano. Whamanuia le tāpua i ngā lau whanau li nei tai au. Vi ia lama lau suafa e whamavau lama. Amen. Nei tai au e, vi lava ina wa uma o na whātalofa mwhawhero i atu le sunga i le toina Taitai o le EKALESIA i o sai a tua māsanga tongi pau. Taitai e le mwhaina tua i lalo le nganga o fia whawhelo i atu le tātou Matagaluega. Manatu le nā masino au kuso sa masina sa tele na misi ai po kalama o le tātou Ngaluenga, na AUTU sila fia na mafuanga. E tai o le nei tai au te fia o te ofolo whaatu le tātou Matagaluega. Soi fua maua ma le langi a mama, i lotou soi fua au na ma na tātou wola nganulue. Tātou te manatu lava o le atua e ou Ngaluenga, o ia lava o lo Taitai tātou Ngaluenga. Pātalo whaatfo i lunga o penga te whailangi, tātou teitei au, a maise le ofisa le fono, le ngata i leo tātou Ngaluenga au lo whaafonga mai lunga o penga te whailangi, e ai fo inisi e ese mai nei Ngaluenga, maua le avanoe whaafonga mai ai, Pātalofa mau folo whaatu pa ia mana manu o le tātou atunu. O le SAPATI nei o le SAPATI Faapitoa mo le nei Matagaluega. O le SAPATI o le FAAMAMAINA o le EKALESIA le atua e sauni mo le TAUA whaleanganga. Tātou te manatu le tātou savalinga le tele o tausanga o mawai e iai whaingatā iai whaafitauli e iai pōpua ngā, sa tātou pau i le ala, au le lofa o le atua, o lo tū maua i pēlo nānga le lei lunga o le nei Matagaluega. No mnatu le ala tātou, whai mea whaasolo le nei SAPATI ala le tātou le sona. O le sona le SAPATI ne o te mnai te vai tusi o mō mōr konito. Mō mōr konito lo mtau pues fulu. No mnale tātou te whaitauina
o lona whai upu mua se ia whaangata I lona whai upu e sifuru malelua. A whai o maua lau tus whaitau te manae, tātou te whaitau leo tele iai o lo whaafonga mai lunga o penga te whailangi I o tau si whonga. Mo muar konita o lona mtau pu e sifuru, nā tātou te whaitau ina whai mua, se ia whaangata I lona whai upu e sifuru malelua. A whai e maua, la tātou whaitau faatasi ai, whaitau leo tele, whaitau malmanino. Whaitau I am, le au soe, o te loto ina I AUTU loa, sa I lalo le ao o tātou ta mā uma, ma ui ane uma I le sami, ma Papatisoga uma ia mose I le ao ma le sami, ma ai uma I le me ai e tasi Faaleanganga, ma whiinu uma I le vai e tasi Faaleanganga, a wana lātou inu I le papa Faaleanganga, sa muri atu ia te I lātou, o le nā papa foi o Keriso, ai peitai o le tō tele o I lātou o le fia I ai le tua, a wan whātātia solo o lātou tino I le vau, na whaifo I nā mea ma Fai-Lauga mo I tātou, na nei tātou tuina nau atu me leanga, pei o na tuina nau o I lātou, au a foi tau te ifo I tupua, pei o isio I lātou, pei o na tūsia, sa ana nofo le nuu lalo ma ai mainu, na lātou tūle I lunga I siva. O wafo I tau te whaitaanga, pei o na whaitaanga o isio I lātou, ma whano I le aso e tasi, lua se furu afe ma afe tonu. A wafo I tātou te whaano ono I a Keriso, pei o na whaano ono isio I lātou, ma whano ai ngata. A wafo I tātou te mui, pei ona mui o I lātou, ma whano ai le na te olo palaina. No o nā mea uma ia te I lātou, whai ma Fai-Lauga, o tūsia foi e whai ma popo inga, mo I tātou e u au lia, as tau sanga e ngatai, o le nei, o le manatu o lo tū ia whai tete na nei pau. Epa, me si tātou amene. O le whiaua ta ole nei ua mai le tusi la apostolo Paulo I le EKALESIA I kolnito. E iei ona whai upusili ta ua o te mana tala I nai tātou Sauniga le ta ole nei. O toe whaamanatu mai ei la apostolo I le EKALESIA I kolnito. O le whai upu le ono ma le whai upu e sumaltasi. Na whai nā mea uma ma Fai-Lauga mo I tātou. Ai se ana whai ai e le atua. Nei mea uma ma tūsia I lana fionga. Na tūsia e whai ma Fai-Lauga mo I tātou. Ina nei tātou tu ina nau atu I meleanga. Pei o na tu ina nau o I lātou. Na tūsia e le atua. Me ia sa tutupu ia Israelu le whenga tuai. Whamai e whai ma Fai-Lauga mo I tātou. E re ngata e whai ma Fai-Lauga mo I tātou. A e whai ma popo inga. E whai ma whautuanga. E whai ma tima inga. Ina nei tātou tu ina nau atu I meleanga. E pei ona tu ina nau o I lātou. Au atoa mai whai upo e sumaletasi. No nā mea uma ia te I lātou. E whai ma Fai-Lauga. O mea uma ia na whai e le atua ia Israelu. E whai ma Fai-Lauga. Tātou te whai tau iai. Tātou te sue iai. Tātou te wāmaai iai. Ina ia whai ma Fai-Lauga mo I tātou. E hao mai iai o tātou tau finangalo mo tātou mawhau. Ina ia, whawhonga iai whai sumatasi. No nā mea uma ia te I lātou whai Fai-Lauga. Ua tūsia e whai maa popo inga mo I tātou. O e ua aulia mai ai tau sanga e ngata ai. Wa mai ane tuar fe awar ta ale nei. Ile apostolo Paulo le EKALESIA I kolnito. Fa mai e whai maa popo inga. E whai ma Fai-Lauga. Ia te I tātou o e ua aulia o na aso e ngata ai.
Wa mawai Israelu le tino. Tātou te leo toi loa. O leo tātou iai Israelu whaleanganga. A o mea na whaia le atua. Ia Israelu le tino. E ao mai iai Israelu whaleanganga. E whai ma whai longa ia te tātou. O e uaulia o na aso e ngatai. Wa tātou iai i le ngataanga o le soifuanga le nei. A wā mai e le atua le whiau le tae au le nei. I nei o whai na tātou loa. O mea i na whai e le atua ia Israelu. E whai ma whai longa. E whai ma popoinga. E whai ma whautuanga. Mo i tātou e uaulia o na aso e ngatai. Mnau le nā tātou o le tātou whiau le tae au le nei. O le EKALESIA ua FAAMAMAINA, mo le TAUA o le LAVEAIINA nganga. The Green Church Battle for Saving Soul. O le mafuanga le na mafuai, o na whaatua le atua lana EKALESIA, a sofitu Samoa tutotas. Na whaatua e LAVEAIINA nganga. Tasi alo na mafuanga, e amele whiau. Ina ia Saunia tangata manganga, mo le langi ma le ola e whawawau. O le taua le nā, ua mwala ina i tātou le atua, vai aso le te atu nei. Luas fulmaltasi lato e na uia le vai o le Papatisoga. E le ngata ua wala uina o tau tonu le EKALESIA le atua, a ua wala uina o tau i le taua. O le taua, o le LAVEAIINA o nganga. O le EKALESIA ua FAAMAMAINA, mo le taua o le LAVEAIINA o nganga. O le pokalama nei o le pokalama o uma, o na pasia mai le e komiti au au. Wa lewa na whaatulanga mai disi EKALESIA, mai isi Matagaluega. A stei mua nei, ua whaatu ai ma whai tonu o Victoria. Aisea, mana o mia le nganga pa ia, ina ia ma whai o na FAAMAMAINA lana EKALESIA. Leise isi o i tātou e atoa, sana ami o tonu i luma o le atua. O tātou o tangata anga sala, e o lamba ia te au le tu atu. Aisea, o tātou whana nau mai ma le anga sala. Wa mana o mia e le atua, ina ia FAAMAMAINA lana EKALESIA, Saunia mo le taua o le LAVEAIINA o nganga. No mana le la tātou whaasolo. O le tala le ua mai e le apostolo Paulo, i le EKALESIA i kolito, wa mai le tala, i le taimino ese ai Israelu mai ai kupito. E lei manatu i ai Israelu. Aua whamatala i le apostolo Paulo, leo mai a Israelu i tonu o le sami ula ula. Sa papatisoga i le atua i Mose. E lei noa Israelu. Aura wala na mafua ai, o na whaui mai e le atua i tonu o le sami ula ula. Ova ma le lua se lau tau sanga mon tupu, la te le tonu se lau tau sanga, o whaunu ua Israelu i te tonu ai kupito. Sa ai me ai kupito. Awa ai kupito le nu whapaupau. Sa ola i leo langa wha ai kupito. Sa tāpua i atua ai kupito. Sa lato whaia amio, peo amio ai kupito. Ai le teimino e se Israelu mai ai kupito. Na whaauia i le atua i le sami ula ula. Le te maua le whai mua ma whai poelua. Te manala tātou wailunga le tātou screen. Le au soe o te loto ina i AUTU i loa. Sai lalo le ao o tātou tama uma. Ma ui ane i le sami. Ma Papatisoga i a Mose i le ao ma le sami. Ao ese mai ai kupito, a Israelu mai ai kupito, na whaui e le atua i tonu le sami ula ula. O le wawenga na whaia e le atua. Ai wā mai e le atua le ata le tae ole nei, e ala mai le tusi e la apostolo Paulo i a kolmito, na maa fua na whaui e le atua i tonu le sami ula ula, ina ia Papatisoga ai. Ai sea, lata le tolu se lau tau sanga o te tonu ai kupito.
Sa mio ia mio whaai kupito. Sa ola i leo langa whaai kupito. Sa ai me ai no sia i tonu ai kupito. Wa whenofo ai ma tangata ai kupito. Na polonga i ai kupito. Awa manao le atua. Ina ia mawhai o na papatisoina lo na nu. E ana le ui mai le sami ula ula. Aisea, fa mai le upo le fionga le atua. E le aise isi nu na uiloa. Na o oe lava Israelu. O le nu o le atua. Sa ui mai ma wha ui mai le atua. I le fase folo tau sanga i le mau. Wa uma Israelu whale tino. A wa tātou iai Israelu whale nganga. Whawonga si tātou whasolo. Le au soe te loto ina iau tau loa. Sai lalo le ao tātou tama uma. Ma ui ane uma i le sami. Ma papatiso uma i a mose i le ao ma le sami. Ma ai uma i le mea ai e tasi whale nganga. Ma feinu i le vai tasi whale nganga. A wana lato inu i le papa whale nganga. Sa muri muri atu i ate i lato. O le nā papa foi, o ai. O keriso. Apa me statu amene. O mea na whaia, ane tato whai tau whai poe ono, ma whai poe sumaltasi. Wha mai e whai ma Fai-Lauga. Lono inga, o mea oma na whaia e rea tua, ina whenga inga tuai. E whai ma Fai-Lauga ia te i tātou. Ina ia tātou noa, le TAUA, o le FAAMAMAINA, o le EKALESIA le tua. Whaapeo na FAAMAMAINA i le tua Israelu. E ui mai le sami ula ula, ma FAAMAMAINA, wha mai na papatisoina i le ao ma le sami. O le ao sa whaamalu malu i lunga o Israelu, o le ata o le anganga pa ia, le ata o le atua, na ia papatisoina lo na nou. E whape nār mana onga o le atua i le tae au nei le Matagaluega. E manao mia i le atua ina ia FAAMAMAINA lana EKALESIA. O au no papatiso le afe, afe iwa se lau valu. Teimi no lotu ai, no papatiso ai, afe iwa se lau valu, e o mai le so te le i toi papatiso. O manao mia i le atua i tātou, ina ia FAAMAMAINA, tā pena, ma saunia le EKALESIA le atua, mo le langi, ua lata le aso e whio mai a Iesu. Nau mia ina ia FAAMAMAINA lo soifua, FAAMAINA o tātou ola mai, uma ili me ai, tasi whaleanganga, si tātou whasolo. Wa whio iova i o lātou luma i le ao, whaniutu i le ao. E taitai ai ate i lātou i le ala. Ao le afi whaniutu i le pō. E whaamalamala mai la tau ina ia sawa vali i le ao a tō ma le pō. E le avese ia le ao whaniutu i le pō, ma le afi whaniutu i le ao i le nu. Wai vele i tātou le tāua le mea. Ina wa umon papsaina Israelu sami. Whaui mai ia le atua i le mau. A o mai Israelu ma papsaina le sami ula ula. Pa mana talanga le tua, sa iei le ao sa luma o Israelu. O le ao le na, wa mai le tua whaatu i tua o Israelu. O le malama i luma o Israelu. Ai whamele fionga le tua, a o le pongi sai ai kupito, ai la tāua o le melea. A o, na tātou loa mo tātou mautinoa, le tāua o le whiau, ma le ngā ruenga le tua, le tāua o le valauina o lo soifua mo le tātou ola. E whaamara malama e le atua o tātou ala. Le whitarai le whionga le tua tuso whaisalamo. Whamai e pau ni mano i au taftafa. E le taitai ane se mala i ate. Oe, aisea, langa lae e iai le mala malama o le atua. O lo whaapaolo, ma susulu i au luma, e pui ai oe le atua. Ai a ona e alu le lalulangi. E whaapongi sae le atua wala. Whatoa e te ifoa, e te ifo, wa e sele mela ua e tu ai. Ai se a le mala malamo iova, e le mawhai o na ve sea malona nu. Whamai wa afio ifo iova i o lato luma i le ao whani utu, i le ao.
e taitai ai a te i lātou le ala. A o le afi whaaniu tū i le pō, e whaamalama lama i o lātou ala. O le ao ma le pō, luas fu ma le whai tū lao le aso. Sa whapaolo ia ao le tua ia Israelu, e whapena le ata o e le EKALESIA le tua, a ona e loa i ova lo wa tua moni e to tasi, e whapaolo na au i lungo lo ainga. E whapaolo na au i lungo lana EKALESIA, o a maunga o a vanu tātou te a ea. Tātou te le toi vai se me tasi. Tele tangata, ta ua lo loto o whalongo mai lunga o penga ta whailangi, saunoanga sunga te toina ia le ua. Whai ngō whiena e mori mau, ai whainga tāna e tū mau. Whai ngō whiena e mori mau, ai whainga tāna e tū mau. Ai se ai whainga tāina e tū mau. Aona ia te oele a ao le atua. Aona whapaolo i lunga ia te oele a ao le atua, ma e liua whamaoni e te tū mau. O a whainga tā, o a pōpuanga, o a upu matala tangata, e te le toi vai. Te le toi vai. O a me te whaalongo tua i lungo ngā ruenga, e te le toi vai. Aisea, e te le sau le lotu nei ono stangata, na e sau ono Yesu. Aona e sau ono Yesu, e te tū mau foi ono Yesu. Epa mista tu amene. E te le toi vai. Si tātou whasolo. O iova lo tau tuana mua ia te o tau, e tau o ia mo o tau, whawhonga ili me taua le mana o le tua mai mo i tātou. O iova lo o tau tua, nā te mua ia te o tau, e tau mo o tau. Wawiri, au nai wha ne tua, e te leto e popole se me tasi. Aisea, o Jehova loa tua, o lo tau mo oe. O lo tau mo whawhita uli. O lo tau mo ti ngā. Hei te me te ti ngā ai, i upu matala istangata. A o le tua o lo tau mo oe. O le tua o lo ia te oe. E tusa ma mea uma, nāna whaia mo o tau, i o tau luma. Iai kupito i o tau luma. Ma le vau foi, na eilo ai, na tausi oe i ova loa tua. E pei o le tangata o na tausi o lo nātari. O mea uma ia lena whaia e le tua, ina ua uma o na faamamaina Israelu sami ulaula. E ilo e le tua, ma sila fia e le tua, e le ma whaia na ia whaia se mea mo Israelu, pe a whaia le faamamaina le nu. Papatisoina le nu. Ne ia tāpena Israelu, mone atua. Au o tau le whātua tua ia Iova, lo o tau atua i le nei mea. Wa ere te lesi me tā ua lele, whai upu le tolu. O lena te mua ia te o tau i le ala. E sa ili se mea, tau te tōla ua piai. E lua me tā ua na whai e le atua. Na mua le atua e tau mo Israelu. Lona lua, na mua le atua e sa ili se mapusanga mo Israelu. Apa me statu amene. O le upu le atua e whai mawhaailonga, maapoapoinga mo i lātou e aulia le aso e ngatai. Wa mai le atua le whiau, mo i tātou le tāoli nei, wa mawai Israelu le tino. Awa tātou iei le Israelu whale anganga. Ia e loa e mua le atua i lo ainga. E mua le atua i a te oe. E tau mo oe. A ona whalango lo wola i le atua. E mua le atua e tau mo oe. Teimi e te vai ai. Teimi sili nauna pai atu le atua i a te oe. Teimi e te tinga ai. Teimi e te mawhati ai. O teimi sili nā o na lata atu lo atua i a te oe. Aisea e mua le atua e tau mo oe. Na te le tu la fo ina oe. Se laupa sene lo taritonuina o le atua i nei ngā ruenga. Ma fuanga nau te ngana i pea o le atua o lo Taitai i ngā ruenga ni e Victoria. O au na stofi.
A o le atua o lo Taitai i ngā ruenga. A o lau te talo whai peana i le atua. E so uma o te mau ai le mana waola. Le atua Taitai mai o e ngā ruenga. Whao ngā ina hau ma lau tō lua ma lau whanau. Whao ngā le mata ngā ruenga. O ni mea whai ngā ruenga o ni au auna i au ao. Lei seisi o i mātou e sili. Nā o oe le atua e sili. O oe ouru ngā ruenga. O oe na e wālau ina i mātou ngā ruenga. Le EKALESIA le atua. Nā o mia le atua i tātou tū mau. Tātou tū mau. Ia tō i lau whina ngalo mō tātou loto. O le atua o lo mua mua ia te i tātou. E tau mo i tātou. O le atua o lo mua mua mo i tātou. E sā ili se māpusanga mo tātou anganga. Mai le atua ia Israelu. O le au te mua mua te tau mo o tau. Whamari whai upo e tolu. O le na te mua mua ia te o tau i le ala. E sā ili se mea tau te tōla wapi ai. Pea me statu a mene nei tai au. Ele manao le atua e so na tōla wapi Israelu i tonu le vau. Whas furtau sanga. Lo moni maula fionga le atua. A mai le atua ia Israelu. E lei pala o tō wafu. E lei pala o tō se vai. Ai sea. Na sa ili e le atua se mea le lei e tōla wapi ai. Lona nu. Whapena le ata o le matanga ruenga a Victoria. E mua le atua e tau mo tātou. E mua le atua e sā ili se māpusanga mo lana EKALESIA. Nā e tau ia te ohe le tātou mtanga ruenga nei tai au. O le atua o i o le Taitai o le ngā ruenga a Victoria. Taitai le atua ai o tātou muri lona paolo. E manu ia i le ngā ruenga le atua. Lua, whawhanga ma whainu e le atua ina wa umo na FAAMAMAINA. Vaenga mua, o le Papatisoga o Israelu mo Yehova. Al vaenga luna lua, whawhanga ma whainu e le atua ina wa umo na FAAMAMAINA. E leo tau tala i le tino, o leo tau tala i le ola whale anganga. Uma na e ui al vai o le Papatisoga. O na whawhanga leo oe le atua. E pēr me statu amene. Whawhanga ma whainu oe le atua. Si o tātou whaasolo. Pai ngofia leo ni tātou mana manama. Pai poe tolu. O tusi lava leo. Mo morkonito. E toi tu le titi ai tua wha monama. Tu leu tua le tātou. Nā. E pēr tātou whaitau ina wha molava i ha. Ma ai uma i le mea ai e tasi whaale anganga. To sirfio e mana i le to ulu mai le langi. O le mea aina le na whawhanga i le atua Israelu. Ma toi whaamanatu ia Israelu le tausinga o lona SAPATI pa ia. Nai to te mau e tusi le ale fionga le to tusi o te e soto. Na whawhanga i le atua Israelu le vau i le manai. Awa mai le apostolo Paulo. Pamela apostolo Paulo, na ai oma ile me ai e tasi whaale anganga. Ma feino oma ile vai e tasi whaale anganga. Wana la tau inu ile papa. Ai pa me statu amene. Na la tau inu ile papa whaale anganga. Sa muli a te ila tau o le na papa. O ke risu. Ai whaitau tusio Ioane. Ioane rum tau poe ono. E apa tatu whaitau ina ia.
Whamani moni mau e Yesu lava ia. O feta le atu leo Yesu. Ia te ila to e moni o te whai atu ia te o tou. E leo Mose. E leo Mose na watua ia te o tou. Le na areto po le manai le na mai le langi. Pe i tai o lo tamā. Na te avatu ia te o tou. Le areto moni mai le langi. O lo tautala Yesu. I le manai le na mai e le atua. Ia Israeli o le por whenginga tuai. Ai wa whetalai na Yesu le whenginga fau. Wa whetalai ia te ia lama. O lani mana onga o le atua le, mana o mia le atua mo i tātou. E mana o mia le atua, ina ia mea Yesu Keriso. Ma ola o loa nganga. Ua na o Yesu e whaola ina hai tangata. Ai whai tau tusi o ngā luenga. Whamai o oiholo ngai o iai mātou. Ma ola ai mātou. O le tāua le nao le areto. Le a fionga pa ia lea le tua. O lo whamatala ai. Whamai ni mori mau le fionga le tua le upo Yesu. Wa le toi ao ngalo tino i semea. Ao upo o te whai tua ai. O le a. O le a nganga ia. O le ola foi lea. Israelu. Whaare tino, na lātua ai le mānai na tau mai le langi, na maai ai o lātou mata, ma whiinu ai, ma ai ai. Israelu whareanganga, o lau a reto le te mau ai lo manos. O lau a reto lea e te mau ai le manos. Whai ngō whia nei mori mau, ai whai ngā tāna e tū mau. Ai se ai whai ngā tāina e tū mau. O lea, o le kire o loutu mau. Whai tau le fionga le tua. Soe le fionga le tua. Ina ia maua lo manos. Tau si fioto. O ngā luenga le fili. Ngā luenga satani. E tau mawhai e toso e se oe. Ngā luenga satani. E watu ia te oe le ita. Na e ita lea. Se mea whatau waa. E te le fia ai. O na toso e seile o e satani. Ai sea, e manao satani, ina ia aua nei whaola ina oe. Au te mana e tau ia te oe le tae aule nei. O mea ai whale ngang whetala e toi leo Yesu ia te ila tau. Moni o twaiatu ia te o tau. E leo mose na avatu ia te o tau le na areto mai le langi. Pe i tai o lo tamā. Na te avatu ia te o tau le areto moni mai le langi. A wale areto moni mai le langi. O le mea luifo mai le langi lea. Na au maia le ola i le lalo langi. Whai mai ai leo i lātou ia te ia le li ie. Au maia ia i mātou le na areto i le au noa. Ina wai loa i le nuu. Whamai le nuu ia Yesu. Au mai le na areto ia i mātou ia so uma e le au noa. Le EKALESIA le tua i le tae au le nei. E manau mia le atua ina ia whawhanga lo wanganga. Whawhanga lo wanganga. Ina ia maua lo manosi e te tūma wai. Whawhanga leo po Yesu tusi rawa lea Ioane ono. O au le a reto ola. Na ai o tauta mā le mānai i le vao. Au oti la tau. Whalau tele le atua. E Yesu whai pe whamalu. Se o le 5 tasi. Na ai o tauta mā le mānai i le vao. Au oti la tau, o le nei le a reto na ruifo mai le langi. Pe ai se tasi i le nei a reto, o na ola le o ia e whaavava. E pa me statu amene. Whamare upo Yesu lava ia, na ai o tau tamale manai, nau whioti. A o se inu, o se ai le a reto le a mai le langi, o Yesu Keriso, whamai e ia te ia le ola e whaavava. Amene. O lea reto foi o te avatu, o lo utino lea, o te avatu maola o le lalolangi. Whamele o po Yesu lava ia, sea lea o ngā i te maua i le lalolangi uma. Ai mai maua i lo wora. Te muna e tau ia te oe le tae, ne le tae tom tanga ruena. Le ai se tasi e te maua i le ola. Ua nao Yesu e whaola i nai oe. I lato uma oe na wia le vai o le Papatisoga. E te le maua lo manosi.
Pe a whai e te sau e te waai tangata. Pe a whai e te sau e te whaalongolongo I tala tangata. Nā pēr mistai tu amene. Aua, ia e saua o ia, ona o Iesu. E te tū maufoi, ona o Iesu. Aori ngalo ia te oe. Fōringa ia nei vai e teimina e sau il misiona. E I teimi e sui e lau vai. Teimi e sui e lau vai. Aisea, langa o soifuanga nei tātou te olai, o le soifuanga anga sala. E ata I le steimi, ai whaau I le steimi. E fia I le steimi, ai eita I le steimi. A whaila e te vai fōringa nā, ona e vai vai ai lea. Ma fuanga na whātu ia te oere tai ole nei, ia e vai a Iesu, wa na o ia e whaola I nai oe, whawhena e vai a Iesu, e ala I lo whātua tua, e te taritonu ai, no maa fuana e sau, maa fuana e papatiso, maa fuana e tūmau, ona o Iesu. E restas. Ma le apostolo Paulo. Po ai le ua vai, o te le ti ngai. Po ai le tau suai, o te le vai ai. La to umo e na uia vai, tato mtanga ruenga, e leo toi mana o mia e le tua, na toi la ngona I lo loto, se upu leo le vai. Ma se no tala no le upu leo le vai. Ai e se upu e whaonga I e satani le tangata, whaonga e satani le upu leo le vai. Ia te oe, wo vai, wo vai o te paa, wo vai o le pia, wo vai o no tala les tangata, wo vai o no taitai toina, wo vai o no whaiwhiau. Aisea, e whaonga e satani. Au te mnao tātou whaitauina, ia. Avenga o fia lau amo, o lau avenga fo I e mama ia. I o tau o mai a te au, o tau uma o e tinga ina, ma mawhatia I avenga. A ona e tinga I le ngā ruenga, au e te alu leste ngata. Alu ia Iesu, o turi vai e mau ai lo manos. Ma o tau uma, I o tau o mai a te au, o tau uma o e, tinga ina maftia ia venga, o au fo ia manolo I o tau. I o tau amo ina lau amo, ma I o tau whaoa o mai a te au, au le anga maluma le loto maulalo. E a fuana e ruese le upumoni e le tua, e wha maua lunga lo loto mo lo loto. Au a mai e Iesu le whaoa, o le ar whaoa, anga malu loto maulalo. E pa me stai tu amene. O le anga malu ma le loto maulalo. Ai fia tu mauri ngā luenga le tua. Le wa mai e Iesu le lapta inga ma le apopo inga ma le fautuanga. Whaoa o ia Iesu. O ia o le loto maulalo. O ia o le anga malu. O nā lea. O na maua lea. O le malo longa mo loa ngana. E aona e maua le loto maulalo. Aona e maua le anga malu. Te vai o ie e file mu walo wanganga. E file mu walo loto. E le mawhai. O na ve selo file mu mai le tua. Aisea, fa mai le tua. Whaoa o mai a tau. Wau le anga malu ma le loto maulalo. O na maua le o tole malo longa mo to wanganga. E ave ngō fiela o amo. O lau ave ngā foi. E mamaia. O le venga Iesu e mama pe e loto maulalo ma e anga malu. A wha maulunga o tātou loto ngā ruenga le tua. Nā velo ngā ruenga le tua se a venga ma mawha ia te oi ma. A ia maua le loto anga malu, maua le loto maulalo. O na maua le i tātou le malo longa mo tātou anga. Soto su fitu fai pōn, whauta, o te tū I lumo le papa. I ho repa. E te teia le papa o na puna mai ai leo le vai. E whe inu ai le nu.
ona whapele ona whaia mose I luma o to ina o Israel. Wawere le tāua o le mele o mnao le tua o mai tātou. Whamai whamtaranga le tua ia mose, alu mo lau tō. E tā le papa. A le lau tū I lunga o le papa. E le mawhai o na puna mai se vai, pe ana le ai le atua, o lai tū I lunga o le papa. Ale whamai e su whauta, o te tua I o luma, I lunga o le papa I o repa. Nono inga, o mea o mai whai e le tangata, a le au noa ma le atua, e le aise me whātaunu ina. O manau le atua au hao mai tātou le EKALESIA, I le tae aunu nei, ina ia tātou loa, o le atua e mua mua I mea uma. Le tātou moni mau. Na mua mua le atua, e mua mua ea, e tau mo o tau. Na mua mua le atua, e mua mua ea, e sa ili se mapusanga mo o tau. Mai le atua ea mo se sau e anu mo lo tō. A le lau tū I lungo le papa, le lau tū I lungo le papa, e te teia le papa, o na puna mai ai leo le vai. A le mon maune a fionga le tua, tusi sa tatou whaitauina. Fa mai lau po Iesu, e ala ma le apostolo, Paulo I akonito, o le nā papa foi, oi, o Iesu Keriso. Wa mai e le apostolo Paulo, e le ai seisi papa, le tio a whetalai le tua, tusi o mātaio. Fa mai a, o le tangata poto, e whau lona whale I lungo le papa. O amatangi, o awha, saulolonga, ai whamele upo le tuspaia, e le ipa u lava le nā whale, aisea, o lai whaamvai lungo le papa, o le ar papa, o Iesu, o ia o le papa. No mia le tua le Matagaluega, e whaamvai lo whale, whaamvai lo ainga I lungo le papa, o le papa o Iesu Keriso. Whai tau mai lalo, o le tangata wale e whaulo na whale I lungo le neone. Hangi mai matangi, pesi mai lea wha, saulo longa, wha mai ua pa u ai lea whale, aisea o le whale mau lungo le neone. Le EKALESIA le tua, mai se I la to e o whafonga mai lunga o penga tuailangi. O le papa o Iesu Keriso. Whautau te tua I o luma I lunga o le papa, I o repa, e te teia le papa, ona puna mai ai lea le vai, fe inu ai le nu, whapele ona whai e mose, I luma o to ina, ai whafonga I whai poe fitu, o le tusio Ioane, tolu fitu, tolu walu. O le toi aso, le astele o le tau samaanga, tu la ia Iesu malanga o whape atu, a whai e fia inu se tasi, I nā sawia I a te au e inu ai. O se whātua tua mai I a te au, whape ona whai mai o le tusi, e tafe mai o vai tafe, mai to tonu I a Iesu. Amene. O le ale nā vai, o le vai o le ola. Living water. Papa lena tae mose, na uma larsua vai uma. A o le papa le uma na o le tua, e introduce mai tae au nei mo I tātou, o le papa o Iesu Keriso, fa me le upo le tua, e tafe mai o vai tafe mai tu tonu I a te ia, o le vai o le ola, lona winga, a ona inu ai, e leto e pēle vai tafe. Living water, e ola pea, e ola pea, e ola pea. Se ia o I le langi ma le ola e whawawau. Vai na olo manao le tua le EKALESIA, tātou te wheinu e le nei tae. Ao se inu le vai o te watu, e le toi fia inu ia e whawawau. Ao se inu le vai o te watu ia te ia e le toi fia inu ia e whawawau. Ao le vai o te watu ia te ia, e avea I to tonu I a te ia o le vai puna. E puna I le ola e whawawau. Ma vere tāu o le vai tawhere, o le vai lea. Le vai leo Iesu Keriso. Whamere o po Iesu, e le to e fia inu I e whawawau.
O le vai foi o te watu ia te ia. Wha mai a vei te tonu ia te ia. E puna i te tonu ia te ia. E o i le ola e whaavau. Mafuangana e ei suinga te tele. E whai e le atua i lo wolanga. Aona malie lo loto. I le upua le atua. E puna mai te tonu ia te oe le alofa. E puna mai te tonu ia te oe le oli oli. E puna mai a te oe le fia fia. E puna mai o folinga le mata fia fia. Fua le ngang pa ia. E pēr me statu amene. Wha mai e puna pēr. E ele me whai e le atua i lou o langa. Pe au na faamamaina i tātou e le atua. Le EKALESIA le atua. O SAPATI nei. O le SAPATI o le faamamaina. Walu le neiva yaso talo i le atua. Le atua, au ana iei stasio nei mtanga luenga he tau suai Sauniga pa ia nei. Au ana iei stasio nei mtanga luenga he mui mui lo na loto nei Sauniga. Au Sauniga we au maia. E faamamaina i lo nu. Tā pena lau EKALESIA. Mātou te lei loa pula le umio le nei soifuanga mātou te ola. Paul me tasi mātou te iloa, ua lata lo toia fia mai. Tā pena o tangata, na e au mai ai tono le EKALESIA, e saunia mo le langi. Mo morko nito le sfulu, no na mea umai a te ilato e whai mo Fai-Lauga, tusia foi whai mā popo inga mo i tātou e waulia o nāso e ngatai. O se inu le vai o te watu ia te ia, e toi fia inu ia e whaavau, e le toi fia inu ia e whaavau. A le vai o te watu ia te ia, vei tonu ia te ia o le vai puna. E puna i lungo le ola e whaavau. Whautau te tū au i lungo le papa i ho repa. Sau pe au toi fo i tuar tātou. Ia, na. O le vaenga mule mule o tātou whiau. A vea matangata fou. Ina wa uma o na faamamaina. A vea matangata fou, ina wa uma o na faamamaina. E leis tangata ni langi e uma o na faamamaina, o na tau whai ale o lailo na o langa tuai. E ia uma o na faamamaina o ele atua, o na e ola lei se o langa fou. Mafuanga na lo mon mawele apostolo, wa leto e ola, ao keriso, wa ola i tonu ia te. Ao na whafouina o e ma whaamaina o i le atua. O na e ola le se o langa fou. Kolose e tolu, sfulu sumalua. Au au tau ofu le tangata fou. O le ua whafouina i le poto. E whatatau i fōlinga o le na whai o ia. O le nei. Ia o ofu o tau i le alofa muti muti vale. Ma le anga le lei. Ma le loto maulalo, ma le anga malu, le anu whetalai e Yesu. I o tau whaoa o mai a teau, o au le anga malu ma le loto maulalo, au to e mai e le apostolo Paulo. Ma le anga le lei, loto maulalo, ma le anga malu, ma le ona sai. Whaapeo ea, whaapeo e o filfilia i le atua, o e o paia, ma ua lofaina. O le manaonga leo le tua mo oe le EKALESIA te au nei. Ia vea oe maa o le tangata fau. SAPATI nei o SAPATI o le faamamaina. SAPATI o le faafounga. Faafoua i tātou. O ani me sa whale tonu i lau savalinga nei. Tausanga e tele na e savali mai ai. Ta au le nei te whapeifo i lau atua. Le atua. O le a uwhaia se tangata fōu mo au na vaia. O le a wha uwhuina au le alofa. Le alofa muti muti vale. O le anga le lei, loto maulalo, ma le anga malu, male o le sai. Wha mai wha apei o e ua filfilia i le atua, o e ua paia, ma ua alo whaina. Pui pui a vaenga na vale tōru wha umai le tatu wha au. Ia whafouina o manatu mōwinga. Renew your thought and attitude.
Hai pā me statu amene. Whafouina o manatu. Mana o mea lea tua ina ia, fausia ni manatu le leilo finangalo. Fausia ni manatu, ao ngā i te tonu o lo finangalo. Malau a mio. E soto le whalu fulua lu futonu. Na i o toto ese le tangata tuai. Olo ua le anga. E tusa ma le amionga wha Anamoa. E tusa ma le tuina nau e whaasese ai. Aia toi fuataina. Toi fuataina manatu o tau loto. Toi fuataina manao o tau loto. Ma i o tau ofu i le tangata fou. Ua whaia e fōlinga i le tua. I le ami o tonu, ma le ami o le lei e whamaoni. Le EKALESIA le atua i tau nei, e manao mia i le atua, ina ia whafouina o manatu. Whafouina o laua amio, o langona. Manao le atua e whafouina, renew. Whafouina, ne ia mea o e stangata fou i iake riso. Vaenga pui pi. Ia li ua e ala i le whaafouina o lou mafau fau. Be transformed by renewing of your mind. E mna mea le tua, ina ia li ua ma whaafouina o tatou mafau fau. Mna mea le tua i tatou uma, ina ia e mafau fau i mele lei. Positive attitude. O ani mele anga i te mafau fau i ai. Te vaai ai. Li liu o se mele lei. Vaai ai o se mele lei. O lea songa o ngā i a te oe. O lea sa o onga e maua mai a te oe. Aua foi tau te a mio faatasi ma le nei lalolangi. Ai peitai a liuina i toi fuataina o tau loto. Nei o tau sue, pe se ari fina ngalo le atua. O mea wale lei male malie, male atotoa. Le EKALESIA pele le atua li tai ole nei. E manao mia le atua. Ma o mai le atua i a te tato. Wa vea oi matangata fou. E le mwhaito e tu fatisia i tatou male lalulangi. Wa ese le lalolangi, ese le whanau le atua. Wa ese mai oe mai le lalolangi. Mai au ato te amio faatasi, ma le nei lalolangi. Ai peitai, ia liliuina, i le toe fuataina, toe whaafouina, o tātou mafaufau. E alana e masal salo, e alana e whememe ai, e alana e le tu mau. Le anga i leo li liwina lo loto i le toe fuataina o tātou loto. Ma tātou sue po le ase me fina ngalo i le tua. O mea wale lei ma le atotoa, ma le malie. Vaenga muri, o le wha moe ai ova, e toe wha fowina ai lo manos. O e wha moe ai ova, e toe wha fowina. Lo lato malos, those who hope in the Lord will renew their strength. O e wha moe a Iova, e toe wha fowina lo lato malos. Le EKALESIA le atua, e le mawhaina e maua so manosi, pe ai wha moe a te oe lava. E maua lo malos, pe a e wha lango i le atua soifua. Le whaina e mōso manosi, pe ai whalango i ate oe, whalango i lo atamai. Saia le fast food tau sumantasi. O e whataritari a Iova, e toi whafauina lo lātou manosi. Lātou te si ai a pa au e peio a eto. Lātou te whemo ei a le vai. Lātou te samavali a e le tingaina. Le EKALESIA le atua. O i tātou umal nei tai au,
O i tātou tangata whātari tali ai o wā. Whamaile atua, e whaafowina lo tātou maros. Mai tātou te si ai apa au e peo aeto. Lātou te whemo ei, ai le vai vai. Lātou te savavali, ai le tingaina. Le kalesia le tua i tāu. Pea no whētu te ingo sola. O le sapati nei. O le sapati Faapitoa, mō le tātou Matagaluega. Te re whai atu po ai. Aoronga i oile nganga o le atua i tono le manu manu. Alu nei vai aso talo i le atua mo tātou Sauniga nei. Le atua aua ni estasi tono le manu manu. Tono lau Matagaluega. E masaro salolo na loto nei Sauniga. E tari tonu o mātou loto. O e au mai ale nei sapati. O le sapati o le faamamaina. Le isi sio i tātou e ato toa. O tātou o tangata anga sala. O a mai ele atua le sapati nei. O le sapati o le faamamaina. Sapati e te lua le leia i molo atua. Ma toi fua tai ai. Ma e toi savali ai lunga. Ma avea lou ainga. Avea lou tangata. Avea o tātou tangata. Tātou te tauina le taua. O le LAVEAIINA o nganga. O le EKALESIA o FAAMAMAINA. Mo le tau o le LAVEAIINA o nganga. The Clean Church. Battle for saving soul. Amen. Puno mero wara whea tātou tāna. Lo mātou ta mai o le langi. O se au le wea au mai moi mātou le nei sapati. Whaamanatu mai a te mātou. Le tāu o lo whaamaina o mātou tangata e le lea. Ni a vel ni sapati o whaamanianga. Mō lau Matagaluega. Whaamanuia lau fior whi au o nei sapati. Whaawalau tele i o lātou whinangano mō mātou whaamoe moe. Whaafonganga i lātou ilunga o penga ta whailangi. Ia i lau whaamanianga mlo wangi lei. Vi ia lau suafa e whaamavau e whaamavau lava. Amen. Le EKALESIA pele le tua ele nei tae au. A whaiwa whaamaleina ala i lau whaafonga ala i le sona le nei tae au e apea to e langa maisa ua mene. Whamaile le AUTU o le sona le nei SAPATI o le EKALESIA ua FAAMAMAINA mo le TAUA le LAVEAIINA o nganga. Ke manatu fo ile nei tae au le ua uma ona lufi-lufiina le saito le ola ala le afionga pa ia le atua o le esa tapinaina e lana au no le Taitai Matagaluega Victoria pasa Tavo Koko mori leo le anganga whaaftaitele e lausunga le Taitai whaamalo le tapena mo le upo le ola e mawhai o na momoli mai o se wheau o se luitau o se toi whaamanatu o se whaamalos au tātou iai temi whai o le nei pāneta whaamalo e lausunga le Taitai e ala le awala mai o le singa ngalu pa ia le atua o le ua whaafonga lana EKALESIA ia ele ngata o nisi o tātou ainga la le anganga i lunga lau penga ta whailangi ia e ala se le sona matanga o fie ua Sauniga le nei SAPATI alofa le atua ia whamanuia le atua e lausunga le Taitai ia maua lau malosi o le poto ma le atamai mai le atua manatu malangona le lei ia awale taitaina o le nei tua lana EKALESIA Sauniga ai ainga uma mo le whaamoe moe ua leo toe mamau le langi ma le ola e whaamamau whaamanuia foi le atua le whaafonga o lana Matagaluega e siri lunga o le EKALESIA mule le atua mai mo mai upenga te whailangi ia tātou o ma se oso le lei o le nei vai aso e ala le finga ngaro pa ia o lo tātou matai o le langi
O le atatou tutulai ma whaiwina Sauniga o le LIVESTREAM i le pese wha ono o, wha se lau ono sifolu o le ngā luenga wo o tātou lima. Ono walawina leo le sunga sui Taitai mta ngā luenga whirisi fata, whaiwina le LIVESTREAM ale se talo whaftai. Te tele lo mātou tua, i le wheau Faapitoa o e au mai mo I mātou le nei SAPATI. Wheau e toe whaamanatu, mo tapu e pēla mātou au nanga I ati oia o mātou maua le wanoa. Tāua le soifua faamamaina I lumo o lau fio, o wao lo finangalo moni lea ia I mātou o lau whanaulo o mātou tamaa. Talo le ne vaenga lo SAPATI le tua, tau ina ia vaa tele fina ngalo ma wha moe moe o lau whanau. E tāua o lau fina ngalo ia veo se fatu e pa ule le lei. Ia fua me le soi fua ma le olo o lau whanau le neiva I tau o le soi fuanga. Lo mātou tua whamanui e lau au ona. Te taimtanga luenga wala me lo fina ngalo mo I mātou le nei tai au. Ia wha tumu pēla na utu lo mātou tua. A wale fola fola ino o lo fina ngalo. Mātou tamau talo Faapitoa. Tāpunia ma Sauniga o lao ngasale nei tai au. E tua ia I o manuia ia I mātou uma. Whamaria le whaafonga lau ngaluenga o au le nei tai au no mātou tama. Lava swafa Yesu. Amen.
SISDAC tala sa taimi nei o tātou pespesenga, talo sangatu i whaonga maito siufonga maalie, awalangi no tātou vi inga, au tātou whaataitali Sauniga pa ia le tua, e ale launga, o le atalaina tātou pespesenga le vi inga faatasi le pese fau, lua i le pese tuai, faatasi le pese fau, 5 le pese tuai. Tas lua. Sea se mea wa e whaia, o Yesu lo matai, o e lulu atu ea, nei ni fualele peni mase. Sea se mea wa e whaia, o Yesu, sea se
pese fou, lua valuono i le pese tuai. Tas lua. Tasi i le pese fou, lua oiva i le pese tuai. Tas lua.
LAVEAIINA. Amen. Liwane lau susi pese. LAVEAIINA fa o ono i le pese fo. Ele maua i le pese tuai. Fa o ono i le pese fo. Faatasi matofina ile tovine aleli mole afaina nuega yana tonga lulueai oia e o fatali ile meu pumoni Yata to Taitai lato Fai-Lauga leona Tali Taitasi matofina Ia o Amata atu le maula Leviaina Aia AUTU LAVEAIINA fa ono o i le pese fo. Lima fa ono i le pese tuai. Toe lau il fai upu mua maltali fa mole. Tas lua. Ole manuela mai olima watu mai Yesu lola matai na ya
tātou ainga Matagaluega, a wale whaonga ino so Siofele matungo fie, o lea maulunga LAVEAIINA o lea tua, ala tātou langi na faatasi mai LAVEAIINA masani, a la tuina atu lava noa nei, sunga toa ina a wā tātou wholwhalanga whaftai. O te tula I lo wama ma le whāno alu. Ia maulunga nei. Tātou whoflanga I pe na masani ai. Ia molo tō sila fia foi ai. Mai se foi ia o le mamalo le whanau o le tua sa uia le vai o le Papatisoga. Ia tautua ngana o telefoni whamole mole. Ia tape, ia pe tu fo I se isi vaenga. Le ngata fo I lea, ia ona I o tō walo ma tātou whanau. Tātou whaia mea o malava. Ia mau lunga LAVEAIINA o le atua. Ia a umale tātou Sauniga. Ia ona sasoo ai lava lea ma tātou Sauniga o le Papatisoga. Ia uma foi, ia ona soa tule Malaysia tātou Sauniga o le au moli mau. Tātou te tumuli lama tātou tāpo inga ma tātou whamoemoenga ele nei SAPATI ia e ala li tātou whamalustino li tau mawhitanga ia tātou sanga atu le awa ma le whaaloalo ia one e tumuli le nei e fiafi ma lama tātou te ai tua li tātou hol pe ona masani ai ia tātou fiafiai ia ma tātou talisua ai ia le nei taimi Vala watu I le awa ma le whaaloalo le pa ia le tātou tāpo inga au mailo whilangalo tu ato mātou loto te tātou tāpoa I le tua soifua o le atua na whaia le SAPATI mo I tātou whamnia lau tāpo inga whātai tātou tūlai. Yo vaelo mātou tamale lo whiere langi. Whawhitai le tua de ni tai au mātango whio lo SAPATI. E Faapitoa le tua de ni SAPATI. Le SAPATI le tua e mātou teo mai na ia whawhauina lo mātou whengainga. Ma laua whio lo mātou atua. O le SAPATI o le whamamā lo mātou atua. Na ia tāpena ina o mātou tangata I le tauwa le LAVEAIINA nganga. Yo vai alofa, tai e la wafio le tua le nei Sauniga. O mātou whaalongo le tua. I le LIVESTREAM mātango whire ni tae o e tāpena I o mātou loto. Mana o mia lau sosoani le tua le Sauniga o le launga. Mātou na le fuhe fore ele. Launga o ia nganga pa ia e whaanongo lau nu. Whamanu ia fo ia I lātou uma. Lo mori mawina mai lunga o penga te whailangi. I Sauniga o le ni tae au I lau ngaruenga so fitu sa mo tu tau tasi de la lo langi atoa I ai lau whamnia. Ona o Yesu. Amen.
O maia, se o tātou tāpua i atu, i le ana le malosi umalawa. O le tua o le tamā, o le tua o le alo, ma le tua o le anganga pa ia. Ala maia, ina ala maia, ma e ofu i lo malos. O e sionae, ia e ofu i o ofu mātango fie. O e Jerusalemae, lea ai ua whāsaina. A wā e le toe aluatu i a te oe se e le pe Papatisoga, ma le ua leanga. Ia e lulu oe i a te oe, na i le fuefu, ma ia e tie i lo no foa o oe sionai. O le valo anga le pelofeta o Isaia. Mo le nuu o le tua ina ua toi foiane i le tāwhianga. Le nuu ua whāsaina. E le aise e le i Papatisoga e toi aluatu i a te ia. E le aise ua leanga. E mawhai o ne toi ulu i ai. Ma ia lulu i lātou i ata i lātou i o lātou ofu. Nai le fuefu. Ma le pala o le angasala. A ia wha ofuina i lātou. I o lātou ofu mātango fie. E whapena se langona o le tai au nei, ne Matagaluega pele i Vitoria. E leo toi po i malai lo tau sila mo lo tau sila fia. O le SAPATI i Faapitoa, o le FAAMAMAINA, o le EKALESIA le tua. I oe e moni mo whaamauni. Wa te tau ona lulu i tātou i a te i tātou lawa. Nai le fuefu ma le palapala o le angasala. Ia wha ofuina le EKALESIA i ofu mātango fie o le tua. A o le ia fio mai lo tātou tupu. Tātou te whailua i ai le langi ma le ola e whamau. O le whawhailua inga i le suafa mamalu o le tua. E ave ai lo leo whātawa. E whai mafufonga o le Fai-Lauga. Faapitoa o le tala le lei le nei tai au. Mātou te watu ai le au maurunga o whawheloinga. Sua lau sunga le Taitai Matagaluega. Pasa Tavo ma le wharitua i alongo tai au. Ma le nofo alo. Ma alo le soifua manuia. Ma alo le folau manuia i le nei SAPATI. Vi ia le tua i le soifua. Sa atu i a teia. Whataunu ina i pēr tiu te mawhaiwa ua wala au ina ai lau sunga ma le aina. Iai pēr manuia o le tua. Ia au e tua le foe. Ia au wale taitaina o le nuu o le tua. Whawhero i atu i lau sunga le sui Taitai Matagaluega. Lau sunga le whawhengainga. Pelisi fata i le nei taia. Ma lo le lango sua i lana au na Taitai. Ma lo fo i le whātoatoa i AUTU te mawhaiwa. I a wale o lua valawina ma le whatua. Whamanuia le tua i lau sunga i le whengainga. Whawhero i atu i sunga i awao. Lau sunga vai to whanga ma le whatua. Awao i a chef ma le whatua i le nei tai au. Ma lo le ono sai te tonu o le aonga. Nau ta inga lava o le Matagaluega whai ua o lua whaiwa.
Nau mia tele leo whaingaruenga I tonu o Matagaluega I Victoria. Whawhero I atu I lau sunga pasta, turi tufunga, ia marwhatua I nei tai au, ia I manuia o le tua malole o na sai ti ngāre tino, o le tatalo, ia iai whamanuianga le tua I lau sunga I le whawhengainga. Le senga mamalu le tia mai, mātou te fia I whawhero I atu o tō uma, ma lomo o tau tiute, ia o tau whenga iai, o foina le tau sanga tasi, au nei rea tua ma whai alo na whirangalo, sa iria ni anganga, ia au ale ma lo le tua. Whawhero I atu I le, tātou tina ma lo manu ma lo, ia te nane fo yo sunga I Taitai to ina, e uso as, sui Taitai to ina, o le tātou Matagaluega ia fotu nupule, ia maise o senga I to ina, senga I ti a kono ia lii matamai tai, fia e whawhero I atu o tō uma I rei tai au. Whamanuia tele le tua, ia le whenga iai matiu te mawhaiva o le tātou ngā ruenga. E le whangaloinga o ta māma tina mātutua o si o tātou Matagaluega, leo lo whaia le whaiva o le tatalo I tonu o ainga, ina ia whapena o na manuia whaiva o le au whai ngā ruenga, ia e maise o le ngā ruenga le matai. Whamanuia tele le tua ia te o tō mātua, ia o tō whenga iai, ia mai fo'i o le soifuanga, I te tonu o maota malawa. E le tua I lalo le whawhero inga ina I o tātou uso mawhai o na manu malo ina, le vai o le Papatisoga I le nā vai aso ua tuana I atu, fia whawhero I atu o tō uma I le deitai au. Malo mo lo tō whiriwhiringa poto, whai ai o na ofo ina le soifua, ia au na I le tua mawhai alo na whirangalo. Manatu le nei tai au a whai o lo e whaafonga mai mo e sira mai runga o penga ta whailangi, mātou te fia e whawhero I atu I le nei tai au. Nau sunga le Taitai au le tātou ngā ruenga au, a le SISDAC, Samoa tutotasi le lalolangi atoa, ia maise o le whalitua I atiana, ia maise o le komiti, mamalu, mātou te fia e whawhero I atu tau, ia I le nei tai au lo na SAPATI pa ia. Taitai Matagaluega fia ma le pa ia o le au whai ngā ruenga, la loa le ngā ruenga au Samoa tutotasi, mātou te fia e whawhero I atu, I lau whaafonga mai ma lau sira mai, I le tātou Sauniga I le nei SAPATI. A via ia, au matiu te whai o le au whai ngā ruenga, whina ngāru mori mai o le tua le nei SAPATI, ia o se whaamanuianga lea mo I tātou uma. Ia iai pēr le nganga o le tua, a o tātou tāpua ia teia, ia I le nei lava aso pa ia. O le a tātou tūlai, whaamari atu, o le ao le aluroa. Manatu lava ua no foia lungo le fata. Suatu le sunga le whawhengainga o le tātou Fai-Lauga Faapitoa o le nei SAPATI. Mai se foi o le uso au na to ina, ia fotu nupule, ia sosoani au matiuti o le nei aso. Lau sunga le whawhengainga pasta, Siofele, le suafa manu malo lo tātou wadi mo lo tātou whaola, mātou te fia e whawhero I atu I lau sunga le whawhengainga. Whiriwhiria oe mai le langi, a wale nei SAPATI Faapitoa, mo mori mai ai le whirangaro pa ia o le tua. Ina I mawhai o na whasosoani I whiriwhiringa le tātou Matagaluega le tangata lava ia I lona vāma le tua. Au tātou whaatari ai le vai o le Papatisoga. O le mātou te talo, o te pupuina I le nganga pa ia lo whonga, o te mamama I le tua, whaaleoina lana upu, ina ia mawhai non tā pena lona nuu, I taimi whainga tā o tātou ola ma soifuai. Wa fia foi e whawhero I atu I le uso ato ina, ia fotu nupule I le nei tai au. Whase lau ono sumatasi, le vi inga o le tua, le a tātou tūlai, ia matatala ina ai le nei Sauniga.
tātou sa ili i le atua e ale le talo. Lo mātou ta mai o i le langi. O oe o le paia o Israelu. O oe o le tufunga o le mata i sau o mea lelei o mea umalava. O le atua lava oe mai le amatanga e o atu i le ngataanga. O le atua e le liu. O le atua e tu mau. O le atua e au lava o na vi ia. Ua mātou o atu i au luma le nei tai au ma le nganga mau alalo lava. Ua ifo atu o mātou ulu le ele ele. A ua whaasanga e o mātou mata i a te oe le nei tai au. Se o mātou momoli atu le nganga whaafetai lo mātou watua. E tusa la mātou wholaunga ma la mātou sāwalinga le nawa yaso. A wai ai le talitolunga sa mua mua muli muli lau o fio i o mātou wala. Ma e au lava o na mātou vi ia oe lo mātou watua ne nei tai au. Le atua le nei sapati wa o mai o lo nuu. Wa mātou o mai wa o mātou loto ato atoa ne nei tai au. Mātou te avatu lo lava vi inga. Whaafetai le atua i mea umalava. Whaafetai lo wanga le lei tau muli muli o lo walofa. Na e tapu au ai le soifua ma lo mātou wola le nawa yaso. Sa ta ape yo lau nui fe au ma ngā luenga. O lau au fai ngā luenga yo lātou tiute mo lātou faiva sa whenga iai. Ai maiso na yo mātou mātua i tutonu o malu o mātou fale. Sa ta talo au wale manui o lau ngā luenga. O nai alo ma whanau. Yo tonu ya awa onga sa whenga iai. Le atua wa hi ulava mea umai lo lava vi inga. Wa mātou whaafetai atu le nei tai au. Whaafetai le atua e lau taita inga wha le soifua. Ilo lātou soifua ma lo mātou wola. Le nei tai au lau sapati le ali ie. Wa mātou iai Sauniga o le launga o nei tai au. Le atua ua mātou whaatangi sia le mana o lau anganga pa ia. No fofale fina ngalo mo mātou whaaboe moe. Aua ni o mātou fo i fua i le so. Au lau anganga ngalue ina o fina ngalo mo mātou loto. Ao mātou iai i whiriwhilinga le tangata le nei sapati. Le atua la mātou te talo ia faamamaina le nei matanga luenga. Saunia i ainga uma o lau whanau. I le nā whaamoe moe le o toe mo mau lo mātou watua. Whaamanuia lo mātou taitai. Ai maiso le au whai ngā luenga whiriwhilia mai le langi. A wā lau whi au ma lau ngā luenga i vito via nei. Ainga uma o tautua ina lau matanga luenga. Ai maiso na yo mātou su fau sa uia le vai o Papatisoga. I lātou foi wāsia la mātou mafutanga le nei tai au. Ia foi mātou uma mamanuia mai a te oe le nei sapati. E le whaangaloina lau ngā luenga o au la mātou te talo. Mana tua lo mātou taitai a pasta wili ma le whaletua i a tiana. O mātou tua o la ua soifua. Le atua la mātou te talo anga le leila o auna. Ave le mālosi i a te ia. Whaatumbu pēr le utu mai le langi. Au wā le tū le foi au wā lau ngā luenga o au ta mā. Mana tua la mātou ta talo le nei tai au. Ia o oti ai manuia o lau a fio. Le ngata i leo le au whai ngā luenga i so se mea. Tau asu ai le vai o le ola au wā lau upu ma lau tala le lei. Le atua wha manuia lau au whai ngā luenga i so se tafo le kelope. O wha peo na wha whale le malu ai ona o lofi na ngalo. Whaamanuia ainga umo tautua ina lau ngā luenga. SISDAC le lalo langi a toa lo mātou tamā. Ia o oti ia imanuia o lau whio. Talo Faapitoa mo lau auna ia pasta Siofele le nei tai au. Le atua e vai le tangata ua na o se efu o le ele ele. O la mātou tatalo le nei tai au. Whaau ma whaau pengaina mai le langi. Ia mawhai ai o na tofu langona ia mātou o se upo le nei sapati. Saunia ma tā pena ina i pēr i mātou o lau whanau. I le nā aso e leo toi ma mau lo mātou watua. Whaamanuia i lātou ma lava o mai moa mai le nei sapati. E ale le nei Sauniga. Ia pai atu ia i loa nganga pa ia ta mai le nei tai au. Ta i ta i e laua fio le nei Sauniga ta mā. Se ia o ina mātou whaiwina Sauniga le nei sapati. Ia tu ma watu lo lava vi inga. Ua mātou whaatu e se atu.
le atua e tofu i mātou ma le ingoa. E tofu fo i mātou ma le anga sala, le atua o la mātou te talo le nei sapati mo lau whaamangalonga, nā tia o mātou tangata whaatau wale ta fu e o lau sātau ro kerisa, e mā ngalo ai le i fonga lo nuu le nei tae aho. Whaamanuia lau Matagaluega, whaamangalo i mātou whaafitai Jesu i lau whaafonga mai, i lau lava suafa ua mātou wole mawala AUTU ai. Amen. La Faapitoa nei o tātou sifurua i mataulanga. E whaoa e le tangata mea le atua, a o tou whaoa o mea. A o tou whai mai, nia e au mea ua mātou whaoa. O tou whaoa mea se furua iai a o tou mea, a toa mataulanga. Ua matua whaafanoina o tau o le nuu malawa. Au awa o tau whaoa o mea. Faatasi. Ina au mai me se furua iai o tau mea umalava I le whale tua I mea. Ina iai me ai lo whale. Ma ia o tau tofu mai a te au I rene mea. Ua whetalai mai ai o vau au. Pe o te le to ina pupuni o le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia siri o na tele. Mea umalava ene
Mātou te vi ia lava o lo mātou atua. I le soifua o le malosi ma le tamau a inga na e foa i lo nuu. Ma whai ai o nao tūlai o au auna, o tupe o taulanga ma se furua i lau fio. O mātou toi whafoi atu i au lava au. Mātou ole lea tamā whamone. Se i e whapa ia ma whamanuia i nei taulanga ma se furua i. Aua le fatuina ma le fauina o lau fe au ma lau ngāluenga. Ia saunia ma tele ni nganga. Mō lo lava malo. Whamanuia i lo nuu lo mātou matai. I lo lātou alofa ma lo lātou anga le lei foa i rau fio. E tu sa o taulanga ma se furua i le nei sapati. Whamanuia le lau tele o lau ngāluenga sa moa tuto tasi. I le lalo lagi atoa. Ia vi ia lava o e Yesu. Nei e oa i le whawavau e whawavau lava. Amen. Ua iei se tusi ua whiliwhilia e lana uauna e ala mai iei se whi au mo i tātou le nei tae au. O le amaua le tusi a Utah, a mata le tātou whaitau i lona whai upu e se fulu ma le fitu, whaangata mai i lona toe whai upu. O le tusi o Utah, umalo Utah whaalinga, a mata le tātou whaitau i lona whai upu e se fulu ma le fitu, whaangata mai i lona toe whai upu. A maua lau tusi o na taofi mai o le au whai le tātou te talo. Lo mātou ta mai o le langi, ua mātou te talaina o lau kānona. Le atua o lau o fionga o lo iei upo le ola. E taitaina i mātou o lau lava whanau. Aua mātou o le ato o le a mātou whaitawina. Lo wanganga pa ia e mafutaina i mātou. Ia mātou whaitau ma ia mātou langona. Le tāua o aua fionga. Whaamanuia le whaitawina o lau upu. Whaafitai Yesu i lo whaafonga mai. Amen. Rea tātou whaitau, whaua wa iai. Au outou le au pele, i outou mana tua upu na whai mai Anamoa e le au apostolo, alo tātou walii o Yesu Keriso. O tangata lava ia ua lātou vai ese, ua mio whaale tino, ma le iai le anganga. Ia outou whaatu mau ia te outou i le alofa o le atua, ma whaatalitali atu i le alofa o lo tātou walii o Yesu Keriso, e o atu i le ola e whaavavau. A o isi ia outou whaaola ia i lātou mare matau. Ia se ia te i lātou mai le afi. Ma ia outou ino i le ofu ua pisia i le tino. O le tātou whaitau i whai upo muri. Ia i le atua poto e toa tasi o lo tātou whaola, le vi inga ma le mamalu, o le malosi ma le pule i nei ona pō, ma ia o i le whaavavau lava. Amen. Ia tau ina ia whaamanuia le atua i le whaitauina o lana fionga pa ia le nei fo i tae au. Ia ae manatu ua iei se tātou o whai pese, ia o le pese lona lua o le tātou launga. Wala ua tuai ma le anganga whaaloalo le tātou au whai pese. Ia ua tāpenaina se vi inga o le nei sapati. Ia maua lunga i pere vi inga o le atua ma le anganga whaaloalo whaafitai.
Se mai sato a mene mo iwi inga mātango fi. Mai tato vi inga I lua ni tai au de Sauniga o lau. Ia o wola na ia o auna. A mai ron pesi, Papitoa. A ele mwhailana tatala lo loto. Wha uru whade mai Iesu le nei tai au. Sapati nei. O tausaminga, o le nua le atua e fitua na tausaminga. Faatasi le tausanga I tausaminga ia. Tō for tausaminga ia po whiarmasi na pa uai. Ai pa u lo se tausaminga le ilunga o le SAPATI aso fitu. Na whai ngolo lea o le SAPATI mawalunga. Sa high Sabbath. O na wapa u faatasi a le tausaminga po le ilinga pō. A reto le whawhiteina, se selenga urua I se selenga fua, tongiola, e pa ulo I lunga le SAPATI o se fitu. Kontua sau taminga I isi pa u I le aso le vai aso. Whabena fo I SAPATI nei. Wa pa u whaatasi lava. Le Sauniga o le FAAMAMAINA o le EKALESIA. Ma le SAPATI a le tua. O na whawhitaide le tua maua longa lava ri inga o le tua le SAPATI. Te rote whawhtaide ni awanoa, whawhtaide tana sunga. Ona Taitai, pasa Tavo, marura o whingaruenga o le ni awanoa.
Wa tu ina mai o tangata whatawa. Ia vea masui o le tātou. Tagaluega. Ia e whonga ina fo i te upu Faapitoa le ni tai au man ni SAPATI. Ia te loalana o inisi o na i o tātou ainga. Tono Ngaluega asifitu sa motu to tasi le lalolangi atoa lo muli mawina le Sauniga le tai au. E uia ua mai al whaafere inga māta ngofie. Ngana au songa le Taitai to ina. Anu Ngaluega Victoria. Anu tanga i lima ia e fifira nganga whape atu. Whaatalofa te te utou. Malama po feo e whaarongolongo mai ai. O le tatalo Victoria. Ia iai le whaamulianga le tua. Mai lana una Taitai. Pasa wili papu. Se i o lava si toi tangata. Si toi tamtama. Ia anga le leile tua ia te utou uma. I le nei tai au. Io vailo matu tamare ro fire langi. O le SAPATI nei le tua o le SAPATI mawalunga. Faatasi i le tua o le SAPATI e Faapitoa fo i tutono tala anga faasolo pito le tua o le Matagaluega Victoria. Mato te reiloa pe toi maua si SAPATI le tua SAPATI faamamā a o mato wola pea a tonu mo sisi tupulanga lumanai. Ai wa e maia le tua e ala mai sio mato Taitai. Le nei avanoa ina ia toi faamamā le tua le Matagaluega. E leo na o mato faapea o se anga sala wa le anga le tua al mato loto. Toi faafouina le tātou mafutanga malaua fia o le ni tai au. La unga oia nganga pa ia le au mo i matou. Ia saunia o mātou tangata, po o whea o whaalongolongo mai lau nuu. Ma whaina whapei fwoi na loto. Whapei nā fwoi te tua i e whaamaina mai au ni tai au. Ia lava lawa whio le tua e whaamavau e whaamaulava. Amen. O le AUTU o le tātou launga ni tai au. E le aru ese mai lava i le AUTU po the theme o le tātou SAPATI. What a powerful theme. O se theme o whaatulanga ina lana o na Taitai ina ia mawhai ai. O na Sauniga matapena mawha manatu ia te oe le tai au nei le mafuanga. Walai ona e nofo na. A manatu mai a te au le whaiwhi au le mafuanga walai na o tua tu ruma. It's a reminder to each and every one of us the reason and the purpose why we are here and why this church, why God is able to keep this church afloat and survive. We need to remember. Ele tem me fai memorial service for you, America, the Veterans Day or Inei or Anzac Day. Te vai so stay me latai te vai ai upo saurunga the new Saur TV. Like from my lest we forget. Ne ia se te me ngalo ya te tatou. Le ao na taitaina mai e le tuaranga duenga nei. EKALESIA wa faamaina. O mea e tolu e TAUA i le urutala nei. O le EKALESIA wa faamaina. It's a cleansed church. Mo le TAUA. E le ao ngar faamaina na faamaina no fonofo. E faamaina na EKALESIA o se EKALESIA tau. It's a fighting church. Telo tātou ia o mai wana nofo ino fō ia. The reason why I like nofo ino fō ia because e iai tangata na whinau malawanganga ma tau mo oe. There were people that fought, that brought you to the missions and why you're able to sit here. O le EKALESIA tau. E leo se EKALESIA mana mia mauru te me tātou whitau wa i me leo ngā e tau mo le LAVEAIINA olo tangata. We're here to fight for people's souls, fight for people's lives. That's the call that we have. Waru tono ngā ruenga nei le asiva se lau waru surfa. Mai se tangata i le iloa se me tasi o tu spaia.
I knew nothing about the Bible. First time o mai pasa wili o te launga, ele atua se minute tasi na o launga o te no fora, o te rero palasi o fai. "39 years later, e mo faina o tu o launga a tolu whaari mai tu la o launga, halu wale lau. Ai sea ona e ei le whamundianga na o mawaina mai to tonu o ngaruenga nei. Ma le whaongaina i le atua o ngaruenga nei. Lest we forget where we came from. Te mana ana se e vai to toa lava. SISDAC o tuna ia e vai to toa le tai au nei. You need to remember. O mea, o te whaamanatu atu le tātou EKALESIA. O whē matamata mai ai, ma le tātou Matagaluega. E lua mau AUTU o le tai au nei. Mau mua. Au wā le atua. E leo le atua ia o le whaaso e sā. A o le whire mū whapeo i le EKALESIA. Uma, o le aupa ia, so every single church. E leo se church of confusion. E le mana bia le atua se EKALESIA e confused tangata. A le EKALESIA te mau le whire mū se church of peace. As in all churches of all saints. O tangata wanawe, e te tauna mau le whire mū i te tauna o le EKALESIA. Lona lua. O meia e ser tau. It's very important. E te whaongaina e lo ainga. Tono me pisinisi, tono a onga, tono ngarunga poleala wale mea, tono EKALESIA. It's very important. Le mea nei. Ia whaia me umalava, ma le mātango fie, ma le sauni le lei. Let all things be done decently and in order. When you tamper with order, Amata lona whale tonu le order o mea, o ina lai tu lai me lor confusion. Lua whai whiau. Te mna e te vai le hata i le ao le atua. Lua whai whiau. Te re tau atu ngā whai whiau ia o te loa le lato piki apoma. O les whai whiau. I soul mentality, o lona mafo whau atoa, o aseta, mea retino. So enga tupe, vai uma, vai whansa, whaatau whale, vai uma mea uma. O les whai whiau, o lona mafo whau atoa, o le pio apinga o le lotu, whainga o misiona, evangelism, church growth, whainga o mea uma lava. O lo whai whiau i rua. A whaivo se lau valos furma le lima, 1985, ala o te nofo i te tonu nofoa, i mangele. Na spliki e whaifiau i rua. Lua mentalities. Lua visions. "42 years later. 42 years later. Les whaifiau. Toi tasi are EKALESIA la o te toi. La e tamu whai e. Les whaifiau. O fia se lau EKALESIA. Matagaluega. O tupu maola ngaluega. There was order. Na laina tupu, maalu ngaluega, ba. Te mnane te vai. Ile ngole EKALESIA. It's very important for us to understand. It's whaongo soa ia, it's whaongo soa ia. O le EKALESIA, e sau mai ngoe lua. For some of us that already know it, fine. Nisi o tātou refa toi loa. E sau mai ngoe lua o le ek. O le prefix o le ek, longa winga, o le out, o le fafo. Ma le veape o le kāleo, longa winga, o le walau. O le walau inga ia o mai fafo. The calling for people to come out. The problem was, e tūlai mai lau so. O le upu lea lo whaangaina, le upu nei o le EKALESIA. O le kuriakan, longa winga, the Lord's house. O le whale o le ri. Whainga tāla mea, ala whawhena tau mai walau tō mai o ese mai le whale o le ri. E o mai whaitato tala, e winga le mea tauna whai le whale o le ri. Ngā le whaitau inoa, se lau tau sanga vai, ai a taplo le lotu, le EKALESIA. Le upu leo EKALESIA, o le upu le EKALESIA, na whaongaina le malo Roma.
when they summon people to come together and have this gathering, or the gathering there, e tala noa I mo mea policies or whainga o malo, whatever happens in the government, o inala e whaangaire upu reo EKALESIA. 100 years later, ona le whetau i le si upu, na atapo i le EKALESIA, le EKALESIA le tasi, o le o mainga whaatasi o tangata, e tala noa ina mea manuia ngaruenga. Ai le mawhaina no wala au e o mai whafo whalo le rii. E ile si wala au le wala au ai, e o mai whafo. Le wala au nau te mana au ia e manatuaina. Because if we fail to remember that, na ole o tātou, o le pei o le wala au e tau nos, a le wala au, o le ala o wala mai fo. Tātou ese atu i tau tātou whiauti ai. It's a wake-up call. Ia, whafonga lau tos. Ia whaia mea umalawa, ma le matango fie, ma le saunia le lake. Now, the synonyms of the word order is very important. O upu nei, e tu susau la to winga. Now, le mawhanga leina o whanga atu upu nei. E te mawhawhau e le saunga wenga le atua. O le winga upu nei le organization. Le winga e tauna leile organization. Le leile arrangement, le arranginga mea, te vai mai rumai nei le arranginga, o te funga la au, whaingo tatu siua pe, maha nei ala arrangement, o langu whatestanga to matango fie. Rawinga nā re order, o le leo lana structure. E le mwhaina structure inga se mea, ai alo rua te us, na e suia mai ralo, tō mai ronga, e whaale tonu e le structure. In a later instruction. Wai tātou, nesi mea lai te mawhaia tātou e work out tātou structure. O re whaanganga tātou constitution by laws of lot. Constitution by laws of lot, lai tau mai, e le mawhaina whai tō tasis tangatas whai unga, e te tau na iaira marianga, ma pāsia mai tōna whono board. Le structure. Wai da re flow o ringaruenga. Te mna te vai, because e mawhaiwhaina vai tono lo ainga, ma oela vai. Mai the sequence, if you think about it, na whai ele tuala lang, aso mumu, aso rua, aso tonu, ele ai ma se mea na whai ele tua, ele i ele order. Once order is tampered with, na matalolo na tau na tula i mari confusion. Amen, Le walau, le kalesia, te mna ana se ie, pu e mari mea nei SISDAC. O whea e whanongonongo mai ai. O le wala au, e le alo ese mai tono le EKALESIA, ai ose mai tono Papilonia. O whanongo fo i le tasi leo mai le langi o whapea mai ro unu ue. Io tō ese a te ia nei i whatasia o tō ia nangasala, nei tō fusia foi o tō ia na mala. A wa pai atu, o ana sala, i le langi, wa mana tua fo i le tua, ana mio le anga. O le wala awa le tua le wala u tātou, e tātou ese mai Papilonia. Te mna i te puea mai mea tai am nei. We cannot behave like Babylon. Tato alalanga leo, ese mai Papilonia, ese mai, aro ese tangata le EKALESIA, wapena, o le tangata, no, we cannot, because e ere taimi, wa behave ai le EKALESIA, peo Papilonia. We gotta be careful, le walaua le tua. E le tauna tato ese mai le house of the Lord. E ni mawhaanga le ina whaatanga i le tua, me tutupu, it's a wake-up call tono ngaruenga le tua. Te mna, ia mana mantuina. Pick this point of a bear, te le mawaina sisi mea. O le aru le faamamaina le EKALESIA. O no angasala tangata. Is sin that entered. Wa sau ro angasala. Le wa faapea i tātou. Palongo la o tau le mea nei mua. O le manatu le a Papilonia. This is the mentality and the thinking of Babylonia. Lato mawhawhau lea.
Watu tangata wa mana o fau. Se lato olo. Fau lunga se mea, se top fau me. Te ia wa maua maile moa se vanoa. Na fa maile leo partuspa, yo na lato fai ane lea. O mai na tātou faia o se ai. Ma se olo, i o olo tumtumri langi. Ia tātou faia fo i se mea. E tā ua i tātou. E maua loa le kalesia le pride. Confused lo matangata. Le o tātou toi fo itua. Se vai po o le atono le mea le ta o Papilonia. O tangata Papilonia, o tangata e whamaururunga. Amen. Ai le tatu whalongo ide. We are here, me le tupu mai o. O le ta ua tangata whaifo le tatu talo. Le keisa lo whengai mi New Zealand. Pero por esta ngate tau. E iri te me whamero po le tua. Tau na ave, keisa are whai tau ai le mau mo wako ni tom tau pa ono. E le whamai le tua, ave se whamsinonga i tangata i whafo. Ai wa in tangata whapai a ina la tua o langa. O tangata na, e whamasinoina isu sa le lotu. Ai le mawhai na whai, pe a whamaurulunga loto tangata. Tato te talo mo tato ngaruenga. Talo mo taitai au, ma tato mo talo ngisio. Tato talo mo pasa siosi, to ai toi loa ma lato i tu. Or whanau no tainga ia moas to afile mu. To have peace and harmony. Ele mwhai na whai pe whai whai maulunga ma tangata. Wa whai tato whapete wa benisi, na rei si tu lea na o pasa to ai loa le whai maulunga. Ai a tato. Whamai awana mea, ia vai a soala au pule i totono i tangata, ele e se pais. Ele i whai tu au, ele whai noa tangata. Na mea ia mawar whire mu tono ringaduenga. Tā lofa re karesia le tua. O fori o matatou, tangata leanga, tangata, se tatalo mo tangata, tatalo mo tatou so. Ele upo na fionga le tua, e se tāua. Fa mai e wha a tupu e le tua, ma wha a tanga e le tua, ma se inga, se inga tono de karesia, e wha i loa e me moni. Sometimes ele manao tātou e ine me tu lai mai, a whai a irte me wha a tanga e le tua. Ono le taurunga ruenga, le structure le na sawi tātou, e se le matanga o fie. Tau na ki pai tātou le structure na. Amen. One of the most powerful structures of Tato, or the 3-level administration. We have division, we have World Council division and local church. Tono manmalu fau tato mtau pun manmalu fau tato mtau pun meu maya. Manatu fa Papilonia. Ele fa mai o ese mai fa. Ele tau fa mawalunga tanga te tu. Ilo ngai. Foi ar ngaruenga. Tiro tau le me sini tau e tau ina ua. Tau no masta Taitai pastavu. Matala no le mera temta. O ko o fia baptiso fa. Ele ma faz Taitai in fai me na wai ma. Fa mawalunga loto. Ai sa no ma Taitai. Fia baptiso. Fa mamalo no va ma de. Ele mo Taitai fa pea. Ul muri atu na fa ngaluega mata e afua mai maungan manuia. Ai tato o le mea lea ua ingoa ai o ia o papelu. Fa ese lea tua. God created such confusion. O confusion ata. Ai sea, ona ma losia the pride. Ne fautuaina. Ne tartonuina i stangata. Po tono lo ainga, po tono la lafanga i Samoa, po tono da EKALESIA.
Se mai Papilonia. Leo tele tato tala noia Papilonia. Papilonia o nga se me le tato chino pa fai tau me le na matai o mo lunga de pride tangata. Talo fa nga luenga le tua. O ba tu celebrate my last fana o stama to you taia. Hi was sul tau sanga. Le va na afu ma nga luenga. Alofa, I was sul tau sanga. No ola tau ia tia mai o vai o mata. Te afu o te mānei malon tō lua malon na ahinga. Wa mea ia, mea tutupu. Nā tau na matua I whai tele laulangi las whāna o to ina lea. Ana mua tupu. Such confusion. Ale tu I foi lalo de pride al tangata. Ele manuia ngar wenga le tua. So ngar sui tai ar tato ngar wenga filis. Filis na tau na malanga ide. Pola so ngfua. Pola so lua se asa pena. Lawa mua to ele la ploka lame wa levan fata atia missionai. Ai uma ploka lame lev mai filis. O te fia nofo te fia papatiso. Victoria manuia le ngadwenga. O tangata I loa na wha mawalalo lato loto. Nei smato ainga. Te mino fai Papatisoga I lungana o misi Papatisoga mua le FAAMAMAINA sa itono whanmai. O te mai foi tuato I fai disi Papatisoga o la misiona na utau fai au le o lava o marosi. Ya. Pe lua tolu masina. O toi fatura pasa mis. Pas o fia papatiso. O fia papatiso la vane. Ya mai ro fai fiao. Ya ora dei fai papatiso nga Faapitoa Brisbane. O sia mato ainga. O te mana lama I lona ia ma fa mato. Le se me na toi papatiso fua. Ya o te rau ia o fatu ia oena. Awa. Awa mato ai te rau mea wata o te papatiso. Ya atada mato ainga mal mato ainga. O fatu, o fifiringa, oi. O te vai tangata. O le fuar vai tangata. Fifiri, oi. O tua te runga, tua te whana, tua ya, ismato ainga. Tua tu mais tangata. Este TAUA. Ta lepe le tuas. Tenga luenga pe amano si le pride tato. Ato sirfia Samoa le u mawinga I le atua le neinga luenga Samoa tuto tas. Tangata ua mariri watu. A le ia lato whanau, ma whanau lato whanau e carryinga le lato legacy tono nga luenga. E skeru, whiau mua lea. Taua marnita eo. Ai a whaia ni liu ese le ua mio leanga ia nanga sala uma, na ia whaia, ma tausi au tula whona uma, ma whaia ia la mio tonu. La mio te tau ma la mio tonu. E ola la mai ai le oti. He shall live. That person will not die. Pe a whai tam whai manu mahalo ma nang sala. Ma whanga na ina ina vai. Tēnau tātou fia tau sanga o tātou toi. Lalo mai. But we always have this excuse. O ia, leo lo te tona o pomoni. O ia le vau hao ma le atua o te mna e tau atu. O tāre te mea le atua to e whaamamaina I o lo tangata. Tangsana, oi talo fai a te ila tau, oi fai mai, wa le lei me leanga, ai leanga me le lei. Oi fai mai o malamalama pauriuni, ai fai fai ma pauriuni le malamalama. Oi fai mai sua maria me ona, ai fai ma me ona me sua maria. E o lana tupu I tono de kalesia le maunea. Then there's a problem. There's a problem. Amen. Compromise e tatou, e compromise no le ekalesia le upomonia le tua. O soe ai le fai tete. E una fai le tua na wala tale peri me nei ai fai mai sisi mei tanga te mata tau I le tua. Okay, let's say it. So next door nei pa tatou fa tau ar fa le pasik, o fa pasik ala le tatou. O fa pasik ala. A fai lalo Victoria. Tāra tolu pole lua I las freile, o tāpuni I whapasika. Whatua toi ta tala pia umar SAPATI.
Aisa, e loa e tangata ia. Le o tangata i loa le atua. O le tapua i nei. Once we compromise the truth, we're going to be in trouble. Papeo avele mele lei ma mele lei so marie ma ona so marie pa uri malam lama. Once we get them a temporary men na. Talofa. Talofa ya Solomona. Mai na ua fau Solomona man manu. Mai va ai tu fai taulanga. O kale afi wa pa o mai afi de langi consume to tonu man ele ma manu le tu wale ma fai taulanga da o to tonu ile ma manu le tu o wa yai to tonu man manu ele pode tu Solomona fai to nu a fai la to fai le bene e yai fa munyanga ya te la to afuta a fonga mai tātou, a sa fitu sa mo tu tau tasi de lalo langi atoa. Pamtalanga le tua, manfetalinga le tua ya Solomona, e au ngā foi mo oe mau. A meisan fai fi au le tua. A fai e wha mawa lalo o nuu e o tā ua i lo uingoa. Ma lātou tatalo. Ma sā idi a te au. Ma li liu e se o lātou ala leanga. Ono u wha alonga i lea mai le langi. Ma fa mangalo ya la tō sala, ma fa olaina lo la tō nu. And I will heal their land. A tātou le matala i le tū o tātou ma tātou me fai. Ei tei me, e whatau wa a tātou, whapea na ro. Tuan maruna. Siri na mato i tau, ena tātou mata uri tau singor SAPATI retu. Tua i mata tau tātou tau singor SAPATI retu. Siri atu na o saunisi ai. Na leo tu ai lava noa, sauan te apolo, ma soni el SAPATI. Compromise tātou, usoi. O lea tala noa tātou i fafo. Ai ale matala tātou, whape tātou, ane whawhine lana, kan fia konfinisi lat. A ta ale matala tātou, e ta whea o tātou stemi. We need to look at our own selves. Stop looking at everybody else. Yanga le se le, o le wa, anu le wa te fea tu le le. Ale! Ta fea te mu wa tatu. Te roto. Te rei rope no fea. Te rei rope to i maua sisi ava no Sauniga nei. O Sauniga nei, e se a whaia. O fia tausanga, years and years. Iti whaasuru tausanga i tōna ngaruenga e whatua whaia leo se whaamama. Leo wau nata whaasuru tausanga pe fia tausanga ngaruenga i nei pe tōna suru pe fia. Leo whatua whaia leo se whaamama. E leo se Sauniga wha pe tupue i sapati umai le ai. It will come around once in a lifetime. Confirm it on my full. Ele tau fesiri Taitai pe ma. Confirm on my full. Ala mai e runga le urun manuia. Ina mo sau no mai Taitai wo sau ni wo na. Fai tato sau ni pe. Pa matanga yoi le tua, Victoria nga wenga le tua. Pa mo lalo tato lot. We need to humble ourselves. Faulo na lua mo le EKALESIA na le tolua. Na le survalu aslai sumalo. Amen. Ole nei ai se tasi e whaamamaia te ia nei mea. E whai o ia maipu e tau de lei. E whaasaina e a ngāfo i moleri. Wa saunia mo ngaruenga le te iuma. We need to clean ourselves. We need to purify ourselves. We need to cleanse. E ta tauna matu i whaale leile tatou vāma le tua. O mana te mele tu te tau no fai. Foi ale lei. Ta ua oe mau. O le ipu e tau na leia. Oh, the vessel of honor. Ele ngai
tangata whaita le leia e upu matala tangata. Ia si oi tangata I runga tangata la lagi vai mai. O ka tangata lea. Ai le leilo maftanga mele tua. We need to be that vessel, that special vessel, that is called the vessel of honor. Sina sila mai le tua. Elo watani I o wafafine. Whamama. Le nei dau pele, ono o ia te tātou. O ia upu o whalwhalaina mai. Ia tātou whamama ia te tātou. I mea umai le anga I le tino. A toa ma le anganga. Tāua ia le. Sā malanga le taitai. Le whi au nei o le anganga nei na ono le. Taitusi la po oma. A le anganga le tau tala I tātou mafau fau. Ofia tangata na te talo nei vai haso. Mari pora so lulu mai te talo le tua le SAPATI o FAAMAMAINA. Mafau fau o tangata. Mai lupo Paulo o lo mafau fau si teimi e peo ni olo. O tuu e Satani, e fiu upo le tua. A ona ta leper upo le tua. Pai na whapeifu. I need to make a new start today. Amen. E le anga I le tino ato maranganga. Ia wha ato to ina la o to whapaia ina. I le matau I le tua. You need to fear God. Don't just be ale. Upo ne le fear. Le phobia o lea. E leo se matau tete. E se matau fwe le. Ar matau walofo. Ar matau wawa. Ar matau na le alo nau. Nau I le tua I lana EKALESIA. Faamamaina. Ia whamamai te au I le isopo. O na mamai na au. Ia e fufulu mai te au. O na sina I leo hau e siri atu I lore ki ona. Be whiter than snow. Whai tau e tu se Isaia mo mosu marwalu wha mai o tātua ami o tonu a pei ore ia mai. A o na whamangalo I le tua e sina I pei ore ki ona. Whamama le atua, mai le isopo. O le ata laula au le isopo e tele I o mea na whaonga inai, o ngase ma maftianga tangata. Physical ailments le lato whaonga inai isopo. Ina I o mawhai na hio le tino le tangata. Mai rupore, whai salamo le atua, whamama mai e tau le isopo. Amen. Langa muri. This is the sole purpose of why you came to church and why you accepted the truth. Talalei. To tele nisi o tātou. Na I liua mai. Wa uia na o whānau ma o lai tono re EKALESIA. Tele nisi o tātou na liua mai. Na I liua mai. It was because of the gospel. Le tala le leia Yesu Keriso. Awa a whai o te fola le tala lei whafonga. Whafonga mai tātou. Tau e tau o whamtalanga ta mai tai perfecta e le na weita. Mai le na weita o le teimeri unga. E le o whai whi awe wha umanga nga ruenga. The ministers will not be the one that will complete the message. It will be lay people. O tangata ese. Tangata le tau o lo, tangata vai mawalaru I tangata. Ale a langa I le tua loto tangata na e averta le lei whafonga Samoa. Te upo la apostolo Paulo. E le se mea lea o te mita ai. Wa le ai sa ufai I lea mea. Oi talo fafoi a te au. Pe a o le fola ina le tala le lei. Woe is unto me if I preach not the gospel. Se fio to. Ele na fai fiau. Ole alunga ole tato misiona na fai. E muri na ruenga fai fiau tu o te laua. Ana mata na li ua mai tangata. Ila mata o tangata e tu fai toa. Lamat fai fiau, you welcome them. Te ke ingo tangata. O mai runga lau. O ka lau mata fia. O fai lau tusi. E o mai e pasi fai ire media.
Ala le mea fai ai. Malo fa malo si mai. O mai the praise and worship, o mai tangat, o mai te akona mai. E muri na tur fai fia wa leva na li uar tangata. The gospel. Ma whanga nā, lai whaira po Yesu. O te whaia o tō, ma whai vai tangata. I will make you fishers of men. O nei le tasi se maungu e te whaonga hina e laveaina o lor tangata. O les tangata e tau le launga. Aina matua i li uar tangata o la nā mio. Amen. Ola fola re tala le lei. Tauina ia tusala au tau a mio ma re tala le lei a Yesu Kiriso. Whaikatana i loa i tangata Yesu o na e o mai nei. E ese a mio ma winga o tangata le EKALESIA. O le tato te promotinga le langi. We're promoting heaven. Le tato te promotinga Yesu. E tau whailana o mai tangata. E lato te iloaina ma fiolinga Yesu i te tono le malu nei. Po where EKALESIA so fitu sa mau tuto tasi. E te tau na atu tangata ma lato fio ma lato iloai. O lo o ia Yesu ina. Tau ina ia tusala au toa mio martala leia Keriso. Pe a whai o te alu atu ma whairoai ma o tau. Pe o te nofo ese. Ia o iloa pea sina tala ia te o tau. O tau tu mau le loto katasi. Ia sa TAUA le LIVESTREAM. Mar manato e tasi. O lo fi nau fatasi. Mo le faatua ua i le tala le lei. E leo iai se fe inga i tono le tala le lei. Tanu mea teimi o le misiona, so teimi e mati wheiroa i e marisunga le sui Taitai a Filisi. E wha mai ar tala Filisi. Whatalo whautu i lau sunga ar Fai-Lauga ar tala le lei. Whatu ia, whaftai ai reo tau o mai o Fai-Lauga ar tala leanga. Nā le tala le lei a leo te whaalonga atu. Tala le lei. Ai wha mai, o mea i e tupu mai ai, i le tala le lei. Tu mau le longo tasi. O le tala le lei na te au mai a le loto e tasi. O le manatu e tasi. O le finau fatasi. Mo le whatuatua. E ala mai le tala le lei. All because of the gospel. O te roto. Te mawhauwhaua. O tu atu. E le ngata o i lātou na tauaweina maringa ruengani. A le te leo le sao fo i o le Taitai au i lo uolanga. Te lo tangata e whamai. O lota ma is your uncle, but if only you know the impact that this man had on my life. Whai no tu le tele o teimina i o whamalosi. Tele o teimina o tau vai ai a se phone call ma Taitai au pa sa wini. Tani wa mai rame, tele o kele, vai whapenga. O te tatalo ia, awane ia vea me te tupu ma mea ngalo i tangata, le sao nei tangata. Le tala le lei. Na te creatinga le loto e tasi, o le manatu e tasi, o le finau fatasi, mo le fatuatua. O la tui Samoa edisias. Tunga whainga le misiona i Samoa. A whiwa se lau mat sulfitu. Misiona whain mauta tina. O le mato timi lo Wellingtoni. Na tim le na Papatisoga aire, ne uso ya sios. Pasa sios i tua iloa. O la tui Samoa, a mai oa. Fatu o whea, mai ale o te laua. Tua ila na whatoanga i tua i le nuu leo lauri. Wanu no lea, wanu au savani i tua, halo i tua. Ma valvala au. Wata o la tui Samoa, o le valvala au. Sau ngana Siofele, sau loto e sau tonu ane ngaluenga. Ele ngalo i te au tangata. E mana o mia tātou ta talo mo le au whaingaluenga.
Let's pray for them. Mana tua ila. E fa penalo ma fa pe ataua i te oe tala lei. Amen. A wai fa ola ina ila to umo e vala au i le suafo le ri. O le nei pe fa pe feo na la to vala au atu i le ua la to le fa tua tua iai. Pe fa pe feo na la to fa tua i le ua la to le fa longo atu iai. Pe fa pe feo na la to fa longo atu pe ale ai se tala i atu. Pe fa pe feo na la to tala i atu pe a fa ele ai se awina atu i la to. Pe ona tu si e matango fie na wa. O la to vai o e au mai le tala le lei le manuia. E kala le tua mo le lotu Samoa. A fuanga na leina po le ale me vesi mai o mea laulangi ele mo faina e tau le lotu Samoa. Tau le lave ingo anganga. Tau lave ingo anganga. Amen. E vesi mai fea le taha fia al ploka lame nei ele te mawhai e se mea leo langa rina taha ofi ploka lame nei o le lave ingo anganga. Aisia, ona ploka lame lo whaalangalanga i le ola ma le oti o tangata. Te whai ana i tala. E valealo ulua o le whai sa misiona tausanga. E le teitei mo e te aula ngona le, o le mea na fofoa mai o New Zealand. O mai tono la aunga. Sau o whai whiau. E le mtua i whaasā Taitai na le eisau misiona e whai. Lua misiona, e alu al taua. Pe tau nga luenga pe vevesi pe a, e le tuua i misiona. Whawhiana i pe a le isi sienu atu e tala. Tala ina foi le nei tala leo re malo. Tua umatu tato misiona re maune i ta tala i te mna e whamanatu. E le mawhai na o marangataanga. Pe a le isi tanga te tala i ma wha so o tala lei. Wha so. Whai ua tua i mauia. Mau e, whai ua i a mata i a tato misiona i po uma. Ia wane i e mā. We must not be ashamed of the gospel. Namane i tato mai le tala le lei. O le ala wa manoa e maua. Aver tala le lei. Share tala le lei. Wa fuanga nā leina tōwhia tato e le atu. O le challenge there. No mo fai tau e rea, whiwa se lau watu wha. No fai tau ai. Ai rei tau a tele e tau. Wa nā tei me sa olo, tia mai ala a whawhara o ranga i rei. No fai tau e ai rei, but as time went on, wa matana o matua i tono ringa ruenga. Then it start to have an impact on my life. Ai sea, wa matana o wa ai. I me tu lai mai to tono ringa ruenga. Matana o wa ai the impact man me tu lai mai mana a fianga o isi tangata o le EKALESIA. O wha pere tālo wha. E nei teitei tu uanga ia le teitei a haore nei ploka lame mare nei tau tinonga i to tono. Mai tu ina mai le tu ai tofu le tangata mala nga ruenga i whai. O lana nga ruenga. O le whaia le o nga ruenga. O nga ruenga le te apolo, le tau fia le o ia mai le whaia o nga ruenga. Whape o le whaamaoni le tu ai nga ruenga o tu inatu ia te oe. Te mana o le tato Victoria. Ma e lo matamata mai. E le na le tau tinonga le o tia mai a mo oe mau. E whape o le whaamaoni le tu ai nga ruenga o tu inatu ia te oe. E ta mawhai sātani i whaalawe lave ia te oe. O tu si tala o so whai oe. O ta ngata le lei e whaaleanga oe. Tu lai maripi lato mare herota. Ana nia marikai awhai au whaatasi e whaasanga tau ia te oe. Ma yuta e tuyo o tawhai whaatau oe a rio e tolu se fulu. Ona e ofo lea mai whaapeane. Pe aise a wo o mai nei mea umai ia te oe. E te lema whai ea na e iloa. Nei me umau tu lai mai ona o le potor ti apolo e tō e se ina oe. Mai le ngaru wenga na tō fiai. Ai lo sustai le tua. Ia whai ala unga wenga.
Aua te te i le tangi o leona. Aua te tu e tau aita i whaunga te apolo. Aua ne i alu lau teimi e tuni ai la piti ar te apolo. Ia Fai-Lauga nuega. Tu oi pēa e pepelo e tala pepelo. Tu oi pēa e whai tu au e misa e pēa. Tu oi pēa te apolo e whai ana me sino na leanga. A ia sa o lau wa ai. Ma au wane e whaatinga i se me tasi e tau fia i oe. Mai le whaatino ino re ngā ruhenga tu inatu e lea tua i ate oe. E le au inatu oe su e ni au tupe. Na te le pola ina. Ina i e mau oa. Na te le whaatonu ina oe pui pui lau ingoa. Na te le tu inatu oe i le ngā ruhenga. Te e man pelo a satani. Mana au nalo whaasala wina. A whai te whaia nā mea. O nā le haide o se me le leie te whaia. A wanga lue. Oe lava ia, lava oe mo oe. Ia whaia lau ngā ruenga. Ia tū maulau tapu laa whapei o le whetū ele ma lue ina. Tu ai pēa le lalo langi e tau. Tau ai ma misa ma whaitangai. Os whaia oe angalanga ina, e whaatinga ina, upulanga ina. Whamanua o ina. Whamanua ina ma te ena, o Sofia oe maramanos. E lafo ina e awo, ino sia ma lafo ina tangata. A ia tu mau lau loto ma wha moe moele ma lua ina. Ina ia sa ini wha moe moenga lo olanga. Ma le wha atumutumunga lo soifuanga. Se o na e whapehane. Ua ma e a le ngā luenga na i e tu na mai a te awa te whaia. A so fitu sa mo tu tatasi a le ngā luenga utu i na mai a le atua. Tato te tau ai. Ei le teimi. Ei teimi te whaalongo tu aiwa. Oso mai ro vai vai. Ei teimi. Te whaarongo tuai wale ei se fia tau. E leo se tato apiri masani le whai ar tai hau nei pe o misiona e le ai. Ai le pese o te mana o e whai winai. Pese nei. Pese nei na tau aveina mai le savalinga o tangata re EKALESIA so fitu sa moa tuto tasi. Telo i la toua mo moe atu i tia saa. Wa mamoi malai. Ana lato langi ina mare nei pese, malangi mare nei pese. Wa mata na ngalo i tangata. Te mna e te vai ma fau upo le nei pese. Wa manatu ia te oe le pupu urta to whainga malanga. So tele ni sio tato e mari niu ele a fio ma Yesu. Ai eira awala le tu. Na uso so tu arpes. A fa pete saune tu atu lo soi fu amole atu ale tai ale. Pe no foi atu. Ele fa pe o e ana sala. Ne ai. Ale loto fu ti i fo wa malie no mole atu ma fa pe fo le atu. Ave ia le SAPATI. Fa fo e ta fe nga inga mana mo fio. A mau ala banu. Ua mile malanga. Ua te de ua puanga. O mea e ti ai. Matato mui mui ai. Ua tato la tatu. Ile aso o le ali. Ele toi ai di tinga. Ile alabadu.
tatou manuma lo moia. E fai ngatale ala o lo malangai peitai o Yesu e saonga le muai uala tamai le taimi sauni nei moia faatasi ai ma Yesu i le lavanu faatasi Ai malo tatou wala ule moe le taia so se tasi ei se tama se tina e ma faina fa peifo e tua maklo fa fauina le taia e malawe e si malawe no kan mai ma wana wa noa ma wate vai au tafa ma o e male tua de taia yo vai no mato tamale no fira nei sapati le tua se sapati Faapitoa. Vai finina le tua mai matau le taia. E watu la i lau au na Taitai e me matai mua. E au Fai-Lauga. Tina. Sapati o le manano. Sapati e mawhaina matau whamea. O vai. Sabbath, familiaga mo mato. Au fia ngai mato ma Papatisoga fa mamau ni taiao. Ma o se fide no tolo. Mato te lehi roa taia. Ma o se manoa. Fa fau wa ma fusanga ma. Ia vi ia la ma oe le tua e fa mamau e fa mamau. Amen. Mai sato abene ni taiao. Well, some of the young people that we have, they say Sabbath of cleansing within the church. Purify yourself is your relationship between you and God. It's a sort of service that comes around once in a lifetime. For the past 40 years, this is the first time, well, up in Brisbane last year, I got baptized with my family. I've been baptized for many years. Just wanted to renew my relationship with God. So you get a chance. It doesn't matter who you are. Our leader, Taitai, Matagaluega, he takes the lead because that's who we are. Unless if we humble ourselves before God, blessings will be us. Alofa le tua. Au fia ngai tātou ma Sauniga. Ia tatalo ifo. Ira uloto re nei taiao. Ia alofa le tua. Fai wa levai. Tere toi Papatisoga. Mo le manoa. Ina nei taiao. Ia alofa le atua faamanuia o anga i tātou. Ia mo Sauniga Papatisoga whaafitai.
whaatetai Sauniga pa ia Papatisoga tato langi mai LAVEAIINA lea. Se lau iwa lima i le pese fau. Tasi iwa lima. Tasi lua. O te muli muli ba i lawana a Yesu le alafa o sawa i LAVEAIINA muli muli ba muli Sali Ele whenga I tātou mal nei Sauniga pa ia. Sauniga o le FAAMAMAINA o le EKALESIA le tua. La punou mai roa rau whai ar tātou tāna. Lo mātou tamai o le langi. O mātou atu I au luma ma le loto ua nuti momoia. Le tai au le FAAMAMAINA o lo nuu. O mātou le manatu I o mātou tofi, o mea oi wālauina I mātou. A o mātou loa nei tai au I mātou tangata e lea. O I mātou tangata anga sala I mātou savalinga I tele o tau sanga. Nei SAPATI o le whaafaunga. Se I e whaamamama I e fulu mai a I mātou. Nei o mātou maua le malosi, mātou te tūmau ai mo oe. Ma mātou whaia lo whinangalo. Whapaia nei tunga mausu a vai. Nei a FAAMAMAINA I lo nuu. Tā pena mō ngā luenga le leiwa e wālauina. Ma e whiriwhiri ai mātou. E vi alo suafa e whamavau e whamavau lava. Amen. Tato LAVEAIINA se lau whāsu na le walu. Tato langi faatasi mai. Inga ia Filisi fata. Ta manatu e tauna malanga mal tina le ainga.
Ina o whatatia le pokalama o ngā luenga le newa yasu. Nam na tule nofo. Whawhau whenga inga mo le tua na malanga ile le fiafia nane. Lo usoe whawhenga inga ia Felisi Fata. Nenei sapati wa e filfili e toi whawhau. Le lua whenga inga mo lo wali whaola o Yesu Kiriso. O leo te fiafia i e Papatisoga a te oe le suafa to mā. Le alo mo le nganga pa ia. Amen. Mātou tō mau le langi. Pāwhitei tere le tua newa noa. Whiriwhiri lau o ona Taitai Matagaluega. Wale vai le tofi, wale vai le vainga wharatangata e pe ona tau e moi tangata wharetino. O vai o ia sili ona whare le malo fio o maua le avanoa. Pero te fia Papatisoga atu. Tavo ana mo Koko le sofa tamā. E alo malangang pa ia. Amen. Whepolo na lua. Mātou male langi. Be ia lava lau o fiolo mātou atua e whawavau le nei tai au. Whiriwhiri lau au auna ma le whale tua lo mātou atua. O se whengainga, o whawhau le whengainga ma lau o fio o maua le manoa. Te whiawhia Papatiso, ia longo tai au Koko le nei tai au. I le soafa le tamā, o le alo ma le nganga pa ia. Amene. Mātou tamā e whawavau. O nei SAPATI e tau o SAPATI o le FAAMAMAINA lo mātou atua. Le ngata o whiriwhiri lau au auna ma lau au Whaingaluega. Le ngata e leo lau au talavau lo mātou atua maua le avanoa. Whia Papatisoga atu, ia se la Koko le nei tai au, i soafa tamā, o le alo ma le ngang pa ia. Amene. Mo le tua nei tai au. Lo mātou tamā le langi. Ma mafuta manawi te tono tunga mau sua vaia. Le tua o alu mata vili nei pāneta i ona toi teimi mo na toi tūlā. Whiriwhiri lau whānau e osi whengainga ma oia o maua le vanoa lo mātou tua. Me lo te whia Papatisoga atu ia nau i Koko le nei tai au. Le soafa tamā. Le alo malangang pa ia. Amen. Whepo mua mua. Papatisoga.
sa mene mo le sunga le au ia TAUA i ni tai au. I file uso ia TAUA i po le sunga le au. Whafau la maftanga ma le tu. Lo mātou tamā le langi. I o ele tua e whawavau le nei vaenga lo SAPATI. I filo ona ia TAUA i. Whafau le lua whengainga ia la tunga mausua vaia lo mātou tamā. Pero te fia Papatisoga tu ia TAUA i. Tupu le sāle nei tai au. I swafar tamā. O le alo malangang pa ia. Amen. O mātou tamā le langi, e sel mātango fio se ainga, ai wha mua la wo fio lo mātou tua. I filo au auna le ngata leo whirtoa ia pola le sāle nei tai au, wha faule maftanga ma lo fio o maua le wanoa. O le vai e pio na vai o tangata o to tele le vai ngā whartangata, a o maua lunga le sila ia te oelo mātou tua o maua le wanoa. Ia fia Papatisoga tu ia pola le sā, le swafar tamā, o le alo malangang pa ia. Amen. Whepulanga lua. Mene mo le sunga le au ia Jeff ma whatua. A fifili le uso au ia Jeff ma whatua. Whafau le maftanga ma le tua. Lo mātou tamau le langi, vi ia o le tua e whaavavau e whaavavau lava. Le aso le neo le aso le whaotanga. Le aso le manumano. Le aso le faamamaina o lau whanaua o mātou anga i atu le ola e whaavavau. Lo mātou tamale langi o filifilo ona ia Jeffrey Ioane. Sili ona whale leile mafutanga ma oelo o mātou tua o maua lawa noa. E maunga e vanu mātou te sava vali ai. E temi mātou te vaivai e lungo le ala. Mele o awal whewhau o tala lei. Te fie Papatisoga atu soaf tamā. O le alo malangang pa ia. Amene. Au ngā ioile mana o fia te tonu nei malu lo mātou tua. Fia muli atu le vi inga mal whaafitai lau fio. Tu sai o whiwhiringa nei tai ao. Whetoi a Pepe Ioane. Whaale leile mafutanga ma oia o maua la manoa lo mātou tamā. O awal whewhau o tala lei. Te fia Papatisoga tia te ia swafar tamā. O le alo malanganga pa ia. Amen. Whepulan tolu.
Te me sa mene mo tina ia whanimo tunga mauso avai. Mene a o tua so e fuo tina. Au whiwhire whaafola mawhtanga ma le tua. Lo mātou tamau le langi. Vi o e whaavavau le nei tai au. Whiwhiri tina matua ia whanimo. Whaale lei le mawhutanga ma oero mātou tua. Mele o awal whewhi awal tala le lei. Te fie Papatisoga atu ia whanimo le soafitoma. O le alo o malangang pa ia. Amen. Lo mātou tama le langi, whiwhiri le tina ia piuti misa le nei tai ao, e le lei pēr whaafou le mawhutanga ma oe lo mātou tua. Fie Papatisoga atu ia piuti misa, i soafal tama, o le alo malangang pa ia. Amen. Whaasela o whitu suma lima, tatolangi me LAVEAIINA. Te muli muli atu, Yesu e la faala. O te muli muli e, o te muli muli atu. Me sa mene mo tina ia lawina. Whiwhiri lawina e osi whiangainga ma le tua nei tai au. Lo mātou tamau le langi. O le aso le nei o le aso le faamamaina o lau EKALESIA lo mātou tama. Via le o lau fio whiwhiri tina ia lawina. E uina matua le soifua wa le avele ma me tau fia i le whaafou le lua mawhtanga. Fie Papatisoga atu ia lawina. I le soafal tama. O le alo malangang pa ia. Amen.
Me sa mene ni tai au. Mene o le tai au le ni o le tai au le faamamaina o le galuega le atua. Lo mātou ta mau le langi. Whaftai le nganga o lau o fio lo mātou tua. Manu malo mo filifile le o ona ya anu langi tangi lima. Whale leile whiangainga malau o fio o maua le vanoa lo mātou ta maa. Whaftai le loto wai au mai e mātou. O le loto mawalalo mātou te tali ailo whina ngalo lo mātou tua. Sauni e mātou le langi ma le ola e whaavavau. Mele o te fia papatiso atu ya anu langi tangi lima. Le swafar ta maa. O le alo ma le ngang pa ia. Amene. Le ngato filifila na ona te teitoina, filifili faatasi mal falitua se me se amene. Lo mātou ta mau le langi, fia papatiso atu, ya linda tangi lima le tai ao, i le swafar ta maa, o le alo ma le ngang pa ia. Amene. Mātou ta mau le langi, filifili le tinaya whalanginga le nei tai au, whaafau le mawhitanga ma oelo mātou atua. O mātou e loa la lata mai aso e te fio whaarua mai airo mātou ta maa. Fia papatiso atu ya whalanginga, le swafar ta maa, le alo ma le ngangpa ia. Amene. Le tua manae, whaftel never noa, wa I ulfi flinga ya malu Siofele, whaafau le whiangainga mala wa fio o maua le vandoa. Melo te fia papatiso atu ya malu Siofele, swafar tama, o le alo mele ngang pa ia. Amene. Mātou ta mālo fio le langi, filifili, le tinaya ngongo le nei tai ao, whaafau le mafutanga ma oia o maua le avanoa. Nau nei vai aso tōna i atu,
Malolo e le o ona sa tau mo la unga ruenga. Nei tai au le tua, fili ngongo e osi whengainga ma whaafou ma lau o fio ma ua lawa noa. Papatisoga atu le nei tai au le soafal tamā, le alo ma le ngang pa ia. Amene. Mātou tamau le langi, whiriwhilo ona ia whotunu pule, whaafau le whengainga malau o fio lo mātou tamau. Whaaftairi ngai o inga le mana o le nganga pa i o lau o fio. E uina tō tele tangata e mai mo mai, a wale sili le vai ngai tangata o sili le vai atu ia te oe o maua lewa noa lo mātou tamau. O au le whewhau o tala le lei, te fia papatisoga atu ia fotunu pule le soafal tamā, le alo ma le ngang pa ia. Amen. Fepu mamua. O te muli muli atu, Yesu e lo whaana. O tu Mātou tamau le langi, whiri lau ona ia wiki le nei tai ao, wha le leile mawhitanga ma oe lo mātou tamau. Me lo te fia papatisoga atu ia wiki li soafal tamā, o le alo ma le nganga pa ia. Amene. Mātou tamau le langi, whiriwhilo ona ia tangaloa sive yese le nei tai ao, whaafau le mawhitanga malau fio. E ona whetalai, ia vei mātou e faamamaina, i ne mawhai ona mātou saunia le aso tele te fio ma iailo mātou tamā. Te fie papatisoga atu ia tangaloa yese, le soafal tamā, le alo ma le ngang pa ia. Amen. Oh,
mātou tamau le langi. Whiriwhila o ona ia tua masanga, tongi paule nei tai au. E sili na whaafou ma whale lele whiangainga malau o fiolo o mātou tamau. Mātou taule lau fio ia eo whamanianga lau au auna. Ia fia Papatisoga atu le swafar tamau. Le alo malangang pa ia. Amen. Lo mātou tamau le langi, whiriwhila o ona, le leua ni tai au mal whatua ia veito. Tō rau ngā luenga no mātou tamau, whiriwhile o si whiangainga, pa whale leile whiangainga malau o fio o maua le vanoa lo mātou tua. Whiriwhile Papatisoga atu ia le leua tu le tufunga le nei tai au, le swafar tamau, e alo malangang pa ia. Amen. Lo mātou tamau le langi. Ma futa mal whatua ia veito tufunga e tutono le tunga mau sua vaia. Whiriwhiri faatasi mal tamau le ainga. E sili ona le leima o ele atua o maua le amanoa. Whiriwhiri Papatisoga atu ia veito tufunga le swafar tamau. O le alo malangang pa ia. Amene. Au ngā solo atu I lātou na whiriwhili e uitu ngā mausua vaia ni SAPATI. Manatu le ni waena o le SAPATI o le tua. Te le tua e tunga mausua vaia vai Papatiso. Te mana o e te tala le te tala le vanoa le tātou. Tai aole nei, uma na saunoa, te tai o le tātou Matagaluega. Fai-Lauga atu le pokalame le tātou Matagaluega. Sapati le nei o le sapati o le FAAMAMAINA. Mafua nei Papatisoga nei whapeu e whaila o langi. Al Papatisoga e te whaale lei le lua mafutanga ma le atu. Tai aole manu malo, tai aole saulotonga. Tai au te manu malo ia aore. O te atu whatua ia ai tui. O ngai oina nganga o le tu te tono le tātou manu. Mai mai mauro tau ti ngā. Mai mauro wafu ngā ruenga le tua. Mai mauro maliki o le wafu. Ai whamasino e le tua le lagi. Te le maua le o le whamamau. O no whamaurunga lo loto I lungo le tua. Tai au le nei. Ai ena nganga le tua lo ngai oi loto ma fina ngalo le whanau o le tua. O lo ngai oi le mana o le tua le nei tai au. Te atu le sunga le toina. Te le ola le tofi. E te le ola. Tō fingo le ngaruenga. E mafua ne maua le ola. O na le wha maua lalo o lo loto ia Yesu.
fuana e maua le ola e whamavau. Ona we talia al wala au le tu. Tai ole nei au whanga solo le Papatisoga. Te mana te tala atu le wanoa le au whi. Tala le wanoa te mawhau whau le nei tai au. Tai au ne te rua le leio I ma le atu. Whai le whono e lau whai ngā ruenga. Sau noa Taitai I tanga ruenga. I aua nei fua mai le langi. Aua nei whamasino e le atua. Sa te tau na whai se ngā ruenga o le whai. Tai au le nei. Te lui al tātou tanga ruenga. Wa ahi le atua e te ona. Maua la manoa. Fili mo le tu. Maua la manoa le vai o le Papatisoga. Whaftelinga I oi le mana o lawa whio la loifo le nei malu o mātou tama. Whaftau whiwhiri whaktoa ia ai tui. Le leo na le lei malawa whio lo mātou tua. Ao maua le wanoa lo mātou tama. Pero awa le whaiwhi awa le tala le lei. Whiwhia Papatisoga atu ia ai tui swa whaktoa. Le alo malengang pa ia. Amen. Tali le sunga tuina ia timo. Te mana e mafau fau le mafau fau le mano watu le tu. Te talia Yesu o maua. Ta vili atu le pane tal nei to e taimi o le nei soifuaka. Tato vaia. Fatau nu le tele o mea na whetalai me tu spai. Tai ole nei. Whai ar pokalanga. Ave ese ai, le waainga whaatangata. Ai ta tala le wanoa e tātou tanga. Ai se te mana e whaafou whia ngainga maletu. Au e te misia nei wanoa. Lo ngai le mana o le tua. Tai au le nei o le tai au le manu malo. Tai au le salotonga. Aua lava. Le fua mai le tua o e tau fia le. Au ala tulpese, te mana e mafau fau le ni taia. Fili mo le tua. O mātou tamau le langi, whaftairi ngai o inga le ngaga la o fia tutono la ngā ruenga. Fili whaktoa ia ula, whafau faatasi la mawhtanga mla wa ona te Taitai ina lo mātutua. Mātou anau ni au ona vai lumo la o fia. E fia Papatisoga atu ia ni ula tua masanga le nei tai au. Swafo tama, e alo male ngampa ia. Amen. Lo mātou tamau le langi. Vi oe le tua le ngai o inga le mana o lawa fio tutonu le nei manu. Filo ona ia Timoteo. Osi whea ngainga ma whale lele whea ngainga ma oe lo mātou tamau. Fia Papatisoga atu ia Timoteo le nei tai au. Swafar tamau. O le alo ma le ngangpa ia. Amen.
Lo mātou tamau le langi. Filifili nei tai ao. Tu fine ia makwe. Sili ona fale leile whea ngainga ma oe lo mātou tua o maua le avanoa. Talo nea le vaenga lo SAPATI. Awal whewhea awal e tala lei. Fie Papatisoga ia makwe susuna nei tai ao. Swafa tama. Le alo ma le angara pa ia. Amen. Vai ngor SAPATI pa i ore tua. Au alu le wala au. Lu atu le pese. Te mana e watu le avanoa le. Te le lopo lo toi avanoa le wau mai le nei tai. Peo no whea tu se te mua sola. Ia ua nei fua mai e le tua le langi. Sila mai fonga le tua. Sa te tauna a watu le avanoa. O mafua na le tali aina. O no wha mua ia te roi lewa ainga wha taata. Tai ale nei. Te manao i kilia i luma le tua. Umana whai lewa ainga lau whai ngā ruenga. Ai pa urenga sala i luma tangata. O no le tali aina musmusunga le ngā whai. Tai ale nei tātou mtanga ruenga. O i se filifili. Fili. Tūrua. O si whea ngainga ma le tua o maua le amanoa. Tai ao le nei o le tai ao le manu manoa. Tai ao le sao le tonga. Tai ao. Maua e lewa noa le ola e whakawau. Tai ao le nei. Tai ao le whawhau. Whawhau e oe. Whawhau e le lua mawhtanga ma le tua. Ala tūle wala au. E se tase filifili mo le tu. Se tase filifili mo le tu. Petina ia tase. E lo manu maa lor wa inga whortangata. Manu maa lor sila whanga le tu. To waia. Ta vini vini laralangi. O to e taimi o le leiso e fuanga. Apa maina tu o le langi. Faola la na whanau. Mana o ngale tua whameina ia le whano se tasi. Whatua tua ia te ia. Aia maua. E oe mau le ola e whakora. O te pole fualwainga tangata. Fualwainga tangata. E te oti ai. Ai wa ai le tua. Wai nai maua ilo manuia ma le manu maa lo le lita. Ai watu pese. Ue te matamune tūlai. Sa ili mo le tu. Umolona papatiso la tolo anga i mai. Na whai lor tātou te tāno a mola manoa. E se tase filifili mo le tu. Tama. Sina. E se talamo. Whawhaule no mawhtanga ma le tu. Tai au le nei. Olo avanoa tu ma mausua. Kumelu po le tua, upo Yesu ya Nikotemo. Nikotemo a le toe whanau e le vai ma le nganga. A le toe whawhawina le lua mawhtanga. Te oti e whawhana. Te leo nisi o tātou. E lua tulu wala au. Minoi le tamatau. Minoi la ngavale. E le taua le tau i tutono loto. E taua na amata ma le langi. Tuli e le tua satani, tuli e sei ma le langi. Taua na tau no loto le tai au le nei. Te manao e tau tino te te oe. A whai te fia maua le ola. Au e te whaanga loa le tai au le nei. Au e te whaavesea le tai au le nei o luma. Tai au le manu maru.
Lo mātou tamau le langi. Fili. To fili a tasi. E sili ona whaafaulu mafutanga ma oia o maua le avanoa. Talu leila u fio ia ia u whaamamianga ia te ia. Whaamalo sia pelo na loto era le mana lo lava fio lo mātou tamau. Fie papatisoga ia tasi le nei tai au. Swafa tamau. Le alo malenga pa ia. Amen. Mātou tamau le langi. Filifili a tali. Benjamin. Whaafau whengainga malau fio mawala manoa. Ao whewhe au al tala lei. Fie papiso atu. Ia Benjamin sutuna nei tai au. Swafa tamau. Le alo male ngangpa ia. Amen. Fire tatu tatu. Toi va tu lave no le tasi tatu tatu. E se toa filifini. Fale le ni mafutanga maletu. E se tama. E se tama. Ua te vai na fatanga. Te oti ai. Ai le tua o mawala. Tai au le nei o tai au le whaamamai o tātou. Whaamamai o tātou le au. Tala le mawala. Ei se tase filifini mo le atu. Ei se tase filifini mo le atu. Ei se tase filifili whaafou whengainga maletu. Le asa fio mai a Yesu. Me lupa tuspai. Le ami o le tonu. Ami o le tonu. O le ua pa ia pea. O le ua mama pea. Ele yo o le teime whalwheta laina na Yesu. Ele yo o le teime tose le laina na Yesu. Tai au. Mauala. E se tasi. Te le sao le lotu le tofi. Te le sao le langi le tofi ma le lotu. Ai te sao i na ua e staki a Yesu. E se tasi. E se tasi filifili mo le nale anga i mai papatiso whaafol mawhutanga maletua. Tei tala moro anga i. Tai au le ni. Tai au le wha. Tai au le manu mahu. O le whina ngano le atu. A fio ma Yesu e whaora lena le. Tato le iloa le anga sala. Tato le iloa le anga le anga sala. Tai au le ni. Tai au manua. La sa ili mai le tua le langi. Sa ili mai Yesu. Sa ili mai le tua nei e ola. Ma fuana le maua le ola e whaua. Ona wai te ina le musumusunga na langi. Te watu lewa noa. E i sese filifili mo le tua. Au ngā solo me la tu e papatiso le tai ole nei.
O wane e whapasia le avanua. Pe ona whai atu si taimi o sola. Nā e se la ngona lau whai ngā ruenga Taitai. Ia aua ni pa ulunga ulua lau whai ngā ruenga le totol ntanga. Ai pa ulunga ia te o. O le wale tali e ina musumusunga le ngā. Tai ona le. O watu uma avanoa mātou te maua. Tasi le o avanoa. Tai ao le sapati. Sapati siri siri i lumona. Aua te whapasia le avanoa le tanga. Aua e te tia ia le. Te alu e selo martunga mausua vai. Wha umaro mar Papatisoga le so. Tai ao le o whatali la tau. Fili mo le. Ma tuso ko te o te nome e sapati. Fili le ola. Ina ia ola i oe. A toa marau whaka. Matua. Le ase me le leite whaia marau whana. Upo e tuspai. Fili le ola. E ola i oe. A toa marau. E se tase fili mo le. Ma fuano oti a tatou whana ono te seo le whiwhiringa tai ola le nei tala le te whiwhiri mo le tu au maua le wanoa tatou tala e se man nei sapati uma te lo sapati o Papatisoga Faapitoa mo uso walau tai ola nei Faapitoa mo le tatou tanga rama. Luma tau tamau le langi. Whiriwhiri tina ia ki ona nei tai ao. O avanoa uma na te maua le tua. E wha le leia i malau o whio o maua la. Taule nei tai ao ro mātou tamā. Te whiawhia Papatisoga ia ki ona le nei tai ao. Swafa tamā. Le alo male ngang pai. Amen. O mātou tamau le langi. Whiriwhiri to whine ia Sofia nei tai ao. E osi whiangainga malau o whio e ala tunga mau soa vaia. O au al whewhi au al tara lei. Te whiawhia Papatisoga tia te ia swafa tamā. Le alo male ngangpa ia. Amen. Luma tau tamau le langi. Vio ele tua e whawawau ni vaenga no SAPATI. Whiriwhiri le atali i a tef. Whawhauwhia ngainga mala o whio maua le wanoa. Whia Papatisoga i a tef sutuna nei tai au. Swafa tamā. O le alo o male nganga pa ia. Amen.
tanga luenga nei tai au. Sunga whenga ia pasta tule tufunga. Malwhaitua ia. Whiwhila na au na whaafoul mawhtanga ma le atua e ala tunga mausua vaia. Tai au le nei, Papatisoga no ona e ala le whaatuatua, le si o le automatau, e ala le whaatuatua. Lo mātou tamau le langi, vi ia lava lau a fio lo mātou atua e whaavavau. Whiwhila ona ia tula tufunga, Papatiso e ala le whaatuatua lo mātou tamau. Fia Papatiso atu le sofa tamau, e alo ma le ngang pa ia. Amen. Whalitua e osi whengainga ma le tua e ala le vai le Papatisoga. Whaitela ngona le musumusunga, aua e te whamisia le hava. Langi, via lava lau a fiolo mātua tua e whavavau le nei vaenga o lo SAPATI. Whiwhile o lau whanau, whaafau le mawhtanga ma lau a fiolo mātua tua. Le SAPATI, fia Papatiso atu, ia ane tulu tufunga le soafar tamā, le alo ma le ngangpa ia. Amen. SAPATI. E se tase mena o se whengainga maretu. E se tase whiwhiri mo le tua le tai. E se tase whiwhiri e whaafu whengainga maretu. Tato mtanga dwa. Te mana e lau tala le whetu e tautou tau. Le mai mauro tau ti ngai ma me ngai. Ma fua na ele sa. O na wele usta i le tua ni tai. E se tase filifili mo le tu. Se tama, se tina, se talavou. E se tase filifili mo le tu. E le teime tosi e le tua le laina. Ke nese ono feo petolu, e le whaavavau na whinau na nganga le tua mata. A watu le pese nei tai. E se tase filifili, whale le ilo mawhtanga na le tua. E se tase. Lau wala au mulmuri le. E iai se tase filifili. Tato tulai fatasi. Whaia tato tato. Lo mātou tamau le langi. Whaaftei terere tua lewa noana e au maia. Ngā ioi ele mana o lau o fio te tono nei tunga mausua vaia lo mātou tua. La tōna filifili o si whianganga. Whaale leile mawhtanga ma lau fio. Whaaftai to mā. Le ngai o inga leo ngangpa i o lau fio nei tai au. Tau le tua. Tāpuni alo ia tunga mausua vaia. Se teimi se asolo mātou tama. Whai te whilanga lo iai. Toe te talaina. O wale whaalaina o lau whanau lo mātou tama. Kei niso le vano filfilinga le tua. Whamul mole ngā ioi pele mana o lau fio I whinangalo ma whamui. E aua lava lo mātou tama.
Le iai se au e misi, le aso e matala i le langi, e fio whanua mai ai. Si tia la mutanga luenga, maranga luenga o au le aso e te fio mai ai le atua. Whama ngalo lau mea whainga luenga, le a whaiwa le tusa, awa noa wa watu le au fia le nei vaenga o lau sapati. Ai vi o iova e whamavau, whamavau lava. Amen. Ia se mai sato amene. Maulunga lava ringa o le atua ni SAPATI. Ia whaftai mo le avanoa o tātou maua. Ia whia ngai ma le tātou Sauniga Faapitoa. Ia Sauniga nei, ia whaftai le atua taro le atua e. A tono isi si avanoa. Ia whaftai foi le atua le ua mwhaini tātou au lia mai. Ia miswau tātou muri mawina. Ia niso i lātou o tuina ato lātou ola ma whaafawina. Whia ngai ngai vai lātou ma le atua. Ia tātou sauni atu mo tau aranga duenga. O te raue, e la o mai al tātou tanga duenga. Pero la tu la i mai lātou. Ono te roa whaisi manuru o tua ia la. A tātou mai, se tātou whaafeiroai. Wheiroai, e ui lava o tātou lava o Taitai, mra whinga duenga mai lātou. Ai manea rau sau se i e fusi i ai. Se i whaapai atu re pao a lea na maua nei. Ia, leo lea tua. Ai, walau ni atu. Tātou o mana Papatisoga. Ia, tātou lai mai. Ia, la whaina tātou fususinga. A mae aroa. Ia, na sauni mai leo tātou sauninga o le tātou e mai. Na o mori mau lava. E leisi si sauninga e tuatu. Na o mori mau a mae aroa ready mai tua. Ia, na wha mae aroa leo le tātou sauninga. Ia, la, walau ni atu loa. Ia, la tātou ia alau tu mar whaaloalo le tātou Matagaluega. Ia tātou mai loa se i whaawhirai lātou. Come up and welcome them. Ia e leo whaawhirai tona rai ingo le tua. A le whaawhiroa i le mawhanga le manmalo ni SAPATI. Whamunia le tua.
testing. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. What a blessed Sabbath for us today. Se SAPATI tumu I whaamuianga. Ia o le temi masani foi le nei o tātou pispisenga. Te wala awatu le tātou whia whaunga mai o tau si ufofonga maalie. A wale langolango ina o tātou pispisenga. Ia o le tātou pese momua. O mai a tātou uma. Walau te tātou kalesia, tātou tutu lai faatasi. Whai mai tanga tātou pese lea whamanole. Bubbling. It's bubbling in my soul. I'm singing, I'm shouting, because Jesus let me go. Some people they don't believe me, but this one thing I know. It's bubbling, bubbling, bubbling. It's bubbling in my soul. Navi inga matungo fie. Ya alala mai lalo le pesla so ai. Sauta o mau. Jesus said, "Come and go with me." So let's all sing together. Sauta o mau. Come and go with me. Come and go with me to my Father's house. To my Father's house. Everybody. To my Father's house. Where? To my Father's house. Come and go with me to my Father's house. There is joy, joy, joy. Come with me again. Come on. Come and go with me to my Father.
Sialoingoa. Sialoingoa. Ilelangi. Ilelangi. My name is written. My name is written. Way up, way up, Way up in glory land. Jesus saved my soul from sin and shame. Oh, I never shall forget that day. For my name is written down. LAVEAIINA. My name is written. How many of you guys are sitting there knowing that your name is written? Hey, can I get an amen? Because I know 100% my name is already written. And that is our final destination. And that's why we all come today, that we can be reborn, so our name is written. And our next song is Soon and Very Soon. Soon and very soon. Do our actions, because Jesus is coming soon. Yeah. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. No more crying. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah. No more crying there. We are going to see the King. No more crying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see No more dying. no more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. No more dying there. We are going to see the King. Hallelujah, hallelujah. We are going to see the King. Ia mo le atu whataitele lawa le tatu kalesia mo le whaongaina tau silfofonga matengo whia a wale langolango ina tatu pispisenga le SAPATI temi nei o le ausuna le tatu pese masani au sauni le au ofisa mo le stalo le se leo tai.
Ia se mai sau amene. Amare o por fai salamo e tato vi atu ia de fale o le atua. Lo inga i lea masisi fale te tauna tato vivi ia o le malu malu Iova. Amene a. Ia o te no lela o pe o le tele o tato o Failauga lea sauia ia le vai o Papatisoga ma le faamamaina nei aso. Ia o le ua utua tuai. Ia pe o te fai mea vave. Amene a. Ia mai tofo la mai tato. Ia mare panga fo fai ni aso. Ia o te iloa pe o te toi va ia le mena va ia ni Sabbath. Ilo ia taini in my generation. Ia o te whaftai de tua va ia umata. Le au Failauga de tua vai fiawa o huro marona. Naitina laumua. O lau talavou. O tuina atu mo fina atu lato soifua mo de tua. So what a Sabbath. Amen. O se SAPATI o whamunianga. Ia, ai rei usuar tato pese, o le pese o le tasi fitulima. Pese na le la tato langina, 175. O le pese da, se se lo fifir pese da, mai le pese da, there is power. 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 E power la tato mo le mana. I le atua tato te mawhaia. E leiso tato marosi, a le mana o le atua mawhaia. Ia, se whawhiroinga, Papitoa mo se o tato Taitai. Matagaluega pas Tavo, Failesona ia longo taiao, ia male mamalu no falo ainga, whaafitai whaamalo, ngā rulua le sunga le sui Taitai, sunga le whaafenga filisi, ka te reo mafuta male Failesona ia watu le ngā whaamalo, mle ngā whaafitai, sunga le sui Taitai, a le tato Matagaluega. Ia whaapeia le senga rao Failauga, sunga ia wao, e lua sunga ia waitoi whanga, sunga ia Jeff, ia Taitai toina, anu, ia watu le ngā whaafitai, ngā whaamalo, ma Failesona, sui Taitai toina, ma Failesona, senga huro ma arona, ia me se foi le tāua o le tato o Failauga, tina marolo, malo, a me sato amene, sunga le whaafengainga, ia Failesona, ia whaamalo, se foi le tāua o le la filfilinga, ia ile nei, ia o le whaafowina, ia whaapea ia auto umaro, o tatu whaatasi foi mo le tina marolo, malo, ia rua whaa, ia mai sato amen. Ia watu rea nganga whaafitai. Ia o te rei ropo o aru atato po i runga lava o re. O ia, te eo whai atu ai misi atu whaafiro inga mo nei o tato ainga. Ia meise tonu de EKALESIA. Ia se whita sa roto. Tasi o te rofo. E re na tato e whistamentai. Roto isi EKALESIA. Tai whai mate mata mai. Ma enjoy e na top. So, e turai a vera o leo. Pai ma Foga super Taitai Matagaluega, pas Tavo, Mano Failauga, Papere, Matagaluega, Mata mo fia Victoria, SISDAC Victoria, Papatisoga, Papatisoga, Maia Siaka, Sauniga, Papatisoga, Papatisoga, Laura Wafon, AUTU, Matagaluega fia na Samoa, mai mo tele se io lo vai mo vai. SAPATI fili facilitato. On Haisat, noi foi da Sauniga e to presentation. Mas bem, al Sauniga del Tavo, na o mo di maua. Da fia da invitato Sauniga, ya fratelli ya di SAPATI invece ayo tamam tina ku wa sinisina no to orta ku ta lo fati to passe taina ututalo pa to faiva pa to tutu tuni vai na tanbe e o faiva ma ku ta leina e na bella de ku fai auto ina wa ya ma to umo le fai tula e fai lo na. And for all the young people that we have and anyone listening, on behalf of our SISDAC Victoria, thank you, welcome. Thank you for joining us with our services as our young people's service. A little bit different because it's just testimonies of those who have renewed their vows and their relationship with God by the water of baptism. So we thank God. I truly believe that this is one of those rare Sabbaths
I don't know if I'm going to be able to see another Sabbath like this during my time. See, I'm in my mid-20s. Okay, because the Sabbath, I'm 57. So I don't know if I'll be able to see it in my time, if we're going to have it again. But I'm so blessed. I'm able to see the blessing that I saw today. So I thank God. So I hope that you will enjoy some of the testimonies and some of the singing that we will have during our AMI service. Ya la tato tu lai wala uri tu mari whaalo alo tato Matagaluega, pese tasi fitulima, la LAVEAIINA mai, ya mole tato pese, Amata ina tato Sauniga mai. O matato fai upo e whār tato pese. atu marwhalo aro tātou a whia la tātou whaamawalalo I rumore atua taru. Yo vailo mātou ta māle ro whirelangi. Vivi I whaia ele atua o mātou loto o mātou anganga nei tū lao SAPATI. Pafta I le atua o whawa ai o mātou mata I le ao ala o whio le atua. E ala le atua I loto ua nuti momoiha le atua. E tu ina atu I la ua whio lo mātou atua. Vi ia lava la ua whio. Pafta I le atua le nei Sauniga ua vei ma SAPATI ma ua lunga le atua le nei SAPATI tu tono Victoria. Vi ia lava la ua whio le atua mai se o mātou Taitai. Se o lava I se o pito I titi. Pafetai le atua o le whaongahi na o mātou o la masoifua. A o mātou sauni atu le atua. E ei tau ala whea ngai wa I mātou le tua. E ngātou le nei tau sanga aso uma o mātou ola. A vere tua le Sauniga o le ni aso e wha upe ngā atidi e o mātou tangata. Le mātou ola whinafinau ma le ola tau tua. Mātou te whina wai le tua mo lau ngaruenga. Whamanuia le tua I lau matanga ruenga. Victoria, mai lau ona Taitai e pāsa Tavo.
Walatua ia longo tae ao, ma I mātou uma se o nei o mātou whānau o lango. Apena le atua na iei le anga le iola o fio. Mātou te manatua, whalatua ia Paulini, mātou te reo mafuta. Lau auna le atua ia misa, Tungar ti a kono whaafetai le atua, le tali whaariani ala o fio. O ilo ai alo o soifua o ele atua, taitai mai ala o fio le nei Sauniga. Pina atu lau au na pasa wili le atua, Matagaluega o au. Ia, o alawa le atua ni ruinga o whenga mātou le atua le ise mea whaingatai lau a fio. Alofa le atua fwa i lau a fio le loto. Toa fi le mui to tono lau ngaruenga. Ina au mātou tāpena le atua masauni mo le aso e te fio mai ai. A whai ise tasio i ise avenga se mawhianga. Si i tia tu I au lau a fio e māmai. I ia pia oe le atua. I ia pia lau a fio e whaavavau e whaavaulau. Amen. Na maina wa umare. Na umare. Whamantunga Yesu malona uso. O sāwa vali o tula. Awha mai sāwa vali atua mapipese. Vele Ia le ata fo ina Papatisoga. Ia le ala la so tātou. O mori mau mapese. Ia le ala la atua tu tātou avanoa. Na o tātou mori maua. Ai fia pese. Aina pese. Ia mori mau ia e tau ala tātou teini. Ia moro avanoa e te rei loa pe o lau mori mau. Ia whai whaamarosia I se tasi. O mafuta mai nei tū. La ia watu roa le avanoa nei. E le tātou mawhtanga. Ia I le nei SAPATI. Tai. Tua te lea o whatalofa. Ia mai whapea tue le lei ale tua. Amen ea. Te lo ni vaenga o SAPATI pa ia o le tua. Ia e le simboli mau. Ia na le whaftai. Awe le whaftai le tua. Ma le vi inga whafo I le tua. Ia ona olo na alofa malonga nga lei. Ia mawhai ona aulia mai tātou. Ni SAPATI le ena. Mo tala ia. Sa maulana au na le sunga le. Fai-Lauga o le tala le lei mo le tolu vai aso. Ia e tātou Sauniga ia. O le SAPATI sili SAPATI nei. Ia ula ia. Ai, o le matua whaamanianga e tau le nei SAPATI. O te langanga le whafte. Awe le whafte ma le vi inga e fo I le tua. Ia ono nei SAPATI o whiona tātou maua. Ia tātou te whafou e le whenga inga ma le tua. Ina ua saunoa mai le te taim Matagaluega. Le o malanga me o kilani. Sa whain mato whono I lungo le tātou a potule whono ai. Ia na a e tō wha mana ia e whaida SAPATI nei. O SAPATI e whamamai tātou Matagaluega. Langa so se teimi ia e roto le wala au I tātou Matagaluega. Fore teimi o Papatisoga. Ewa ai al tō tele o tātou au fia. O le siwa puno ulalo, anga vale, tamatau, minoi solo. Toi o le fia tulunga Papatiso. Matua maal va inga tangata. Sa tala no le lau whaingalu, mana ia e tala le avanoa. Ave ese ai le langona le masen langona e tātou. E tala le avanoa tātou Matagaluega. Ua le ise se tonu sa o le mea muni na vai. I leo whapeo Papatisoa me u tātou e whaina langi. Whaafou le mawhitanga ma le atua. Pe la poa, pe la titi le angasala. Au le angasala I lumo le atua. Le avanoa tātou mua. Faamamaina te whalelei e lua whenga inga ma le tua. Au tātou anga ia tu tui teimi ma tui aso le nei pāni tau tātou iai. Awhtei leo I le tua lava no tātou mo, whawhtei tātou titai. Tu sai pokalami mātangu o fia, whawhtei tātou Matagaluega. Tu sai o launga wina ngā luenga le tua. Ai o ele leise leo. Ngā waru tina la inga o ie, pi le lei e lo leo. Ia e whamunia te le tua tātou o fia, whawhtei. Ia mai sau amene. Ia maua pēra wanoa, whaftai sunga whawhirenga, mori mau mātou o fie. Ia lo maua pēra o lau wanoa. E whaina e mori
ai. Tai. Stato famine. O e tu tato le fie famine ua. Pasi male lunch. O mama e tu le breakfast. Ia te lol tina le lava i tato le fie filne. E momo lavona a vervinga i le tua. Fastailo nanga le lei. Fastailo nanga nofa. I non fer fatto nuina nei famo e moi. Na mafua nos fia lo toile po kalama pio na fufuina. O na ora vai mai lei i New Zealand tato Papatisoga le na umatu nei. Na ye inisio tina fertua me ser fertua malolo manumano. Na toyo so mai lo ma fau po kalama le le wo man fatati e lo komiti au ai li feia tato. O le faamaina le EKALESIA Faapitoa mo le EKALESIA man Matagaluega. Ia sau foi nei ai tala no mela o fenga luenga o ftau le le amal mela no langona ina. No lolea o le mena mai le tua e tau fa tau no. Aftai le tua nei tu la fia fina o mfai ona fa tau no ina male manuia le tato fa moi moi. O le Papatisoga le Papatisoga il tato Matagaluega antoa. La feiva se lau valu sa o lo tua ile. Na o Papatiso ile as fitu samo to tasia o talavolo o langa o le fai so ainga. Mai le nata imi, torsuma 5 tausanga. O le afta to e wia le vai o Papatisoga. Ma sa ula ngona I lo ua loto. O taun to e fa phone ma maftanga ma le atua. E le TAUA I lumo le atua tatou tofi. Tofi na ori mea I lo ai, o elea. Al me TAUA I lumo le atua. O le tātou ola le tu nātu mo le tua. Pai e whina ngalo le tua. Nātu lea. E wāvel ni SAPATI e to e whāwhau en maua mawhtanga maltina mal whanau mo le tua. Ina ia whātu mawina I pēa lo maua inga. Tonu ar ngāru e ngana tai. O le ale umi, o le afo le pupu wa mai le tua o te ola ai. E tu nātu pēle ola mo le tua se ia o na tālte mia le tua. Pe atu sai malona lava fina ngalo mai at maua e Taitai ai ma vai e tato ngaruenga o mele silin tau e tau ina wo to fiau le to te vai e tato ngaruenga sa o le atu le to mo tangi le to le tua e le feno Taitai ala ngaruenga e le fai ai na ele nganga na mai e tau e le o sa ngaruenga o ngaruenga o taimi uma mai nei lua tausanga wa savalia o Taitai el tato ngaruenga. O la uale te talo iaso uma taimi uma se o mai lava leso le tua. Taitai mai o er ngaruenga. Taitai mai e lau fia ngaruenga e whaungaina I mau martina mari whanau mare nei Matagaluega. O ni mea whai ngaruenga o ni au nei o au. Mau au lolo tali le tua I le matatalo. No vai e tupu maolo le tato ngaruenga no lolea. O lo angre leile tua matali mai pe te talo. Taitai mai pe le tua ngaruenga. Ai o tato muli atu I lona Paulo e manu iai. O lau talo foi ma leo lenga I tono le tato Matagaluega. Le aso tau sirsila, le aso tau tangatangai. I le matulai atu martinala inga nei vai tau o le tau sanga ma leo langa. I tato Matagaluega. Na le tua na tsi fio ma woloto. Au te mana e tau ia te AUTU, o tau whamangalo I maua martina mari whanau. Turi ruma so tātou ai, wa velni SAPATI o le Papatisoga. Tātou te langona I foi mare noto maulano, ua sili lava nisi uma ia te tātou. Tātou Matagaluega, tātou tu mau. O leo to iei se taimi, o vai atu I meu tūlai mani ngaluenga wao, maise neiso I fuanga man nei laulangi. Ia tu mau pēr tātou Matagaluega. Sa auni tātou uma mo tātou ainga. Ua lata le aso e fia mai o tātou matai. Whamanuia le atua le tātou Matagaluega. Ainga uma o nei Matagaluega. Ia iei le angale lei ma le alofa o le atua. A uma ia le mo le mauritina ino warau tu le whanau. Ia se o mai usu se pese. Whamaurunga I pervi inga o le atua.
alofa le ainga le atua. Ia, e mo moana whaafoe vi inga mai whaatai le atua nei sapati matangofie. O se sapati e toi whaafoe ni maftanga ma le atua. Ai le tasilafi iwa se lau wasu mai 5. Ia no ia ele vai Papatisoga ele sulima na o tausanga. Ile o mai nei taimi nei ia o le whaalua ilea toi whaafo ma le atua. O no whaaftaile ile atua ile ola man malosi. Tai tonu sifulu lua tausanga talua no mai le kinis. Ia whaaftaile atua. Le malosi ma le mai ele atua o te ola I mau au nei le atua. Maua le avanoa. Se taimina mātou whale ngā luenga le atua e tasila whe valus lau ma le 5. Se ngā luenga whaingata. Tele tinga, tele whaingata sa ova aiai. A nā luinga, nā lui ai au. No mafuta maltama ele tasila whe iwa se lau iwa sfulu. O iwa tasi. Ia whamausia I pele. E ola au nei le tua malana ngā luenga o whapenana walau nei I ma ua ma le whanau I nei vai taimi o tātou iai ia tātou e le ole umi ngā luenga le tua ai merfina ngā loi le tua tu mau whamaon whatai tali le aso e walau nei tātou I le langi ma le ola whawau o lau nā tau tinonga e le ole umi ai atu mau whamaoni whaian ngā luenga le atua tātou te whatai tali langi ma le ola whawau moi atu whai ngai mātua au sau tā sanga whai a uso mātou ngā lului tūlai mai tātou whaian ngā luenga le atua wala nai tātou mo le atu la whaftai tele lava whartua tina malo lo man malo mo fautuanga matangofie mo au tai tonua levanta mafuta mai kalestet partai launga luenga a malosi mai ata e o malosi ai ngā luenga le tua mai se foi le uso ia pepe le o ia I tulua le ngata I leo fautua ia ane fautua ia polini ia mai se foi fautua o awao ia pola ia mapepe whaftai loto tau au mai I le ngā luenga le tua o whapena tātou ngā lue ai wafoi ni au se o ani au leanga o loto alofa whamanga lua o tangata sala e le tonu ia alofa whapena na tātou o 5 fatas si tian ngā luenga le tua wa wala nai tātou te leiloa tātou taimi e o mai ai wala awa le tua ai a tātou tūmau whaian ngā luenga le tua wa wala nai tātou o sa umoi mauna le tula fiafi whamnia whai le tua I sa o whanau whaftai loto tūtau au mai si tian ngā luenga le tua mai se lava sa o kalesia pele I tono dales whamnia le tua I lau sunga taitai to ina Failesona mai se sunga to ina ia longoa I mai Failesona sunga I te akono tinama tamama tua e mai se lau Tavo ia limi tamaitai papena foi stato tanga luenga I pele lo nganga tam famia le tua whaftai tele o mea uma sao tō whaia ma somato tama famia le tua ia ilo le famia nga le tua I tono so tātou tanga luenga e ala tō wanga le lei so mātou tama I teo funga la au e a uma teo tusio o ia sa tō samia e I whamia nga le tua I tono so tātou tanga luenga sa moi maulea whaptai Testing. So long I've searched for life's meaning, enslaved by the world and my greed.
door of my prison was open by love, for the ransom was paid, I was free. I'm free from the fear of tomorrow. I'm free from the guilt of the past. Oh, I trade in my shackles for a glorious song. I'm free, praise the Lord, free at last. I am free from the guilt that I carry, from this dull, empty life I'm set free. For when I met Jesus, He made me complete, and He forgot the foolish heart I used to be. I'm free from the fear of tomorrow. I'm free from the guilt of the past. Oh, I trade in my shackles for a glorious song. I'm free, praise the Lord, free at last. I'm free from the fear of tomorrow. I'm free from the guilt of the past. Oh, I trade in my shackles for a glorious song. I'm free, praise the Lord, free at last. I'm free, praise the Lord, free at last. Mai sato amene. Tailana un Taitai. A peia re tinaranga luenga mo mo mau matu ngofie. Te me sfo I alum whanau mo re nei vi inga matu ngofie ni tula. Ua longo meditala. Ua tā pena tua. Ia au te vai atu. Ia nisi alo ofia mo mau. Nai mo mau la iti aia. Te roia. Sunga sui te taim tanga ruenga o te wea tūrana o fo mai fo ia. Te toina sunga tua masa. Ia. Sunga ia pule. Mori maula ia tonu. Ia. Whai uror mori mau sunga te toina. Ia. Na tūlai meirar sunga ia. Toina ia tangaloa. Te whai o atur pese. Pese mātang o fi. A watura lava non. Na o la tau laia. A va peo soi fo saula ngone te fia mori mau. A ua te misia SAPATI le lasa. A ua te misia. A mori mau ia whaftai. Whaftai atu mo le awanoa. O le awanoa se be maungata. Ia ai whaftai le sunga le
whawhengainga, ia, mo le nei foi awanoa ua o maua le nei I tū lao le SAPATI. O le mea moni lava ia. Ia o le nei SAPATI e le ia so whaboe o te Papatisoga ai. Peitai. E tonu a mea tā ua le soifuanga nei ro tātu i ai. O le taimi o tua nai, o le taimi o luma nai, ma le taimi nei ua ei ai. O le taimi la le ua o mawhauwhau le ua o maua. Ia o le taimi e tauna ui e vai o le Papatisoga, manu o maua le malosi, maua le avanoa. Ia ona whaftaile lau whaingaruenga wae fo se tō wha. Whai ona whaia le vaenga. Ia o whai ai ona toe uia le vai o le Papatisoga. Ia ma ua fia alu loto le nei SAPATI. Ia ua maua le avanoa toe whaafo wen ma maftanga ma le atua. Awa o te langona ia uia o stangata e vai e whaatau wa. Ai whaaftai le atua. Lona whaunga ina o lo tangata. Ia ilana whea umalana ngā ruenga. Whaftai lau whai ngā ruenga le atua. Baua I pele malosi e au nama. Ngā rue le ngā ruenga le matai. Ia o le tōrusu walu leo tausanga talu na o iei te tono le upumoni a le atua. Lua su lua o tausanga na o uia e vai o Papatisoga I tonu I au kilani. Ia o tene iei se misiona sa whaia. Tusa o te alu tonu a le SAPATI na. O le SAPATI e whaia I Papatisoga le tae au ua uma na o Sauniga I whawa yaso. Uma le Papatisoga I le po taimina e o le tai se lau, lua se lau Papatisoga. Ai o le tae au la le o le SAPATI. E wha uma I le Sauniga Pastor Willie. Pei tai te whaftai le atua le nā tae au tele I mafofowina. No o walu o nofo I lunga le stage o laifa, o walu o pese ma le fui pese o taurang. Le ai maso o mafofow la, no o walu le ta inga le aso le na. Taimina o le fia o lo o langa I meo le laula. Pei tai. O inana tango I le atua I lo loto. O inana tango I le atua I lo fatu le taimina na. Mafuanga na te sila mo ilo tula I atu. Te lo taimio te vai ai. O a ora mo kua I vai. Peitai. E le mawhaina ave sea lo loto mo le atua marana ngā ruenga. Wala wina ia. O lo tu maura ngā ruenga le atua. Waftai wa na yo to whaafine. Leo latu. Tai toa lua se o tina, na yo tina mātutua. Ona o le tu mau te toro ngā ruenga le atua. Ai titino no whaftai I se o toa lua. O le tangata e te lele roto ngā ruenga le atua. Ma te le iola mai tono se lo tuas fitu. E taina ua mama futa martina. O le tina lea o lo tau fia o te tono ngā ruenga le atua. E te mio te vai ai. Ai whaftai tina o le ainga. Ma losi le loto. E toa le loto. Toa le loto ngā ruenga le atua. Ma fu anga fo le na. Maua fo ia o le lofa il tina o le ainga. Pa vai lo ma ainga le lofa le atua. Ora umo le maule ne fiafi. Ai e fo se sasi e fo se o le tangata le tato maftanga. Ia fa mangalo o tangata ngasala. Tasi el tangata o te ilo le o lo ita e te autoro maftanga de. Ia tunga ia mau tangata. Ia ai le ai o se uso e pele le nganga. Ia ai pa manuia le atua le tato maftanga ne fiafi. Pafte tele pasta la sunga le Taitai, ma le Faapitoa, pasta Johnny, pasta Filisi, ia wale la pasta le uso ya Filisi. Ia ai baisia sunga ya wao tia mai pafte tele molo to ngā ruenga. Baua I pero malosi. Au nai pea I le atua mana ngā ruenga, whaambia le atua whaaftai. Whaaftai mori mau māta ngofi. Tā lofa. Olo wingoa o Solomona Faiu Tavita. Faiu o Tavita o Apineru. E me zameni. Au te saula mai le afioanga o whangalii I a masolosolo, a whenga, manono, satupai te savai, e kelengu. E ua lava lena, molo tau silfia. Afe iwa se lau, fetus fulmarilima, ia I le masina o Februari, asos fulmaritolu, na o whanau ai. Mai le laulangi nei. Ia,
Ma le afe iwa se lau iwa se fulu ma le lima. Ina ua au tau nuu i foi niusila le afe iwa se lau iwa se fulu ma le faa. Ia a o whaife au i le sunga le whawhia ngainga ia pasta pone ia ma le whaletua ma le ainga i tono Glen Innes ia e whatoa lua se fulu na o tausanga. Fitu lima, iwa suma lima, 20 years old, young man. Amen? Na o whaalongo i whiau. O a ua tangata na mua savali. Papatiso lele, sunga le whawhia ngainga. Ia pitai. E alu ai tua leo langa. E le ise sawe ato toa. Amene. Lua afe se fulu ma le ono. Na o toi papatiso e ina ua whaile Sauniga pasta luao mataia. E to tonu o le ai o I think o Mount Rushmore po se me inana whai ei le Papatisoga le sunga le whawhenga inga. Na o papatiso ai, ia matu ina atu ai, ia le soifua ma le ola, ia ele ngantele na ua whaupopo mai la, ia masi au darling, ia man ma papatiso faatasi ai, ia le tamaita i lea na tau wa ai, ia o fia muni mai foi i le mea o te alu ai. I le anganga mo lalo, ni nei vai aso, se tala le Papatisoga. Ina ua o tele i lotu le aso lulu, peno tau sila fia, ia ua faisi tuai o ngā luenga. Ia o vili maltina, mua e langa i iau, e te whaile tala le tupe, ia mo wātua o watu, Taitai. Ia ua faisi vai, e te walatu tina whamai kai ko inga, o koe kai langa sa. Mai whaile Papatisoga, whamama. O se fia o tau, o alota pena la watu, e lei loan mātou whale. O solta pena ngā, i li fotoa au taha pena ni tai au. Na umalo walakalaka la, umale la unga whaiwhi au, o la la a kuroi kua whakutina la inga. Wa aile ki lea, wa aile watu e wakui kua, o aule la Papatiso. Amen? Ia, o te whawhetai lea tua, o le whaongaina o lo whatau waa. Keilor e tele waenga na ave iau e le tua le ngata TMI, ave au i Hawaii, e le mea na ave loona. Tau tua ngā luenga le tua, o te whawhetai le tua, o le whaongaina o lo whatau. Ke le masi. Whawhetai au ia le awanofa auro o ke laku i kua. Ai wha mai se o sare lua, oh sorry, thank you Lord. O le awangofa aulo le, wa nga le whaia le awanoa le, ile mua le awanoa. Kako uma ai, kako ki te sea ai solo. Kako mai amasu, e iei a temi tātou te to i lalo ai. Ai whaftai le tua, whao ngā ina o soi fuamana. Whaftai pas, ai lo sunga Taitai, ia stafa fole finga le wha. Tau nuu ia le Sauniga. E mea se foi lau whai ngā luenga, ma malu le tātou da ngā luenga. Ai a se sasi o le nei whātau wa alofa, wha ngalo. Ono Yesu. Amen. Aftai mo mau mata ngofi. Ai. Ia talofa le EKALESIA mulmuli le tua. E te le amene lo te masalo salo e lo walawina. Le EKALESIA mulmuli. Toi tu las fumatasi ai te le faila se moli mau ia o pule tufunga le leua fatati sua salavalu a sau ia ma mulmuli no sotia le no na le tina le inga ia ma vai pu ai sa vai ia mo ta ia o le no le na sauta alo ai temi o mo le manos au tfaftai le tua na whalongo lo nei whiau. Tua tu esa na mea uma amene a. Eile mau e sel tau o le upa Paulo le tusia Roma. O le nei o tisa tō upu i nei mea. A whai wa aule a tua mai tātou o aise e whasanga tau mai. A whai mai fole upo le tua le tusia Isaia fas fumatas.
Au e te fefe au au te ati oe. Au e te fetepa ai, au au o lo watua. O te whaamalosia o e moni, o te whesua soani ati o e moni. O te tau fia o e lo lima tamatau e rei lea mio tonu. Lea mio tonu nao le tuana laveai mai ele nei tangata ngasala. Whaasino mailana EKALESIA un whaeono o taria le tala le lei. Mana na upu moni o na tūla fono, polo inga mana whaamusinonga. Tasi iwa, no ia la ile vai o Papatisoga. Ola whaarua la lea, leo tau tue Papatiso a lea. E uia e whita lea la, i lista ngata se laupa sene sana au nganga. Au te whawhetai lea tuelona au laveai. Tele yo whawhita ulina whaui e ilo wa inga. Ai o ino te tonu e na su e lea tua po whele ilo loto. Pe o te tū mau te tonu la ne EKALESIA. I le whaingo fie le mau mai malitina ma te whanau tonu la ngā ruenga. Tele o whawhita ulina o ui mai ai. Sa ui mai foi leoti. Ai na toi whaola e lea tua ona i eise vaenga o te au ngai mo la ngā ruenga. Na mā Papatiso le whawhenganga ia pasa i o sua leo maliu. Au mā ngā lunua i o tara. Whawhtai lea tua. Whawhtai foi lea tua sa i lea i foi soma natu au te tau nuu lea ui le ele o Ausitalia. Au wā pēr na o mole mau le teimi mo sola. Ia o mā ua maltinana o mai e pasa si atua. Whale tua i ali liu. Ina ua whamai mate o mai mate ngā lulua i nei. E tutu sa o whea le me te alu iai. O lai ele EKALESIA le tue te ngalue ai. O whaftaile le tua. Ua maua se awa noa maltina e to a valu whanau. Whatama whateine. Ia vi ia le tua i nei mea lofa ui au maia. O lau te talo whai pēna i le tua. Ia au ngāle nei whanau. Mō landa ngā ruenga. Tā leni maso se me te whiga ngalo ai li ova. Tui nātur whanau ne pule oe mele nei ainga. Taitai oe a veo se ainga o ngā. A veo se ainga e poutu e lango i porkalame o lau ngā ruenga. E le ngata foi leo te whawhitai i sio Taitai. Pasa Tavo Koko. Ina ua mā ngā lunue. O te mana tua le te mile. Ina ua tūlai a pasa si atua ma whaile wala au. Sua se toi ina e ngā lunue ma pasa Tavo Koko. O le toi ina sa te toi ina i le EKALESIA o soifua ma le Taitai promero. Nau le wa i se tofi. E nau wa aile mana o mio ngā lue ngā le atua. Sau noa lo Taitai pasa ropati. Toi ina uma o te talo. O i se toi ina e na te ngā lue mana nauna ia pasa Tavo Koko. Ai o le tāua na tali le atua lau te talo nau moe. E whamele musunga le ngang pa ia. Le lewa. La su e se toi ina e anue. E tū mai maranau au na leilu na o mia. O ina ana unoa ina mai le tali mo au ia. E leo le tofi. E te alu e te au na i le tua mana ngā luenga. Le na mafuena ma ngā lue malau au na. Mai o i foi no vai ele. Le whaiwhi au tū lou. O le whaiwhi au e te lelo na loto ngā luenga. Se mai sa wā mene. Te ilo ia te o tōleanga ua ma ngā lue malau au na. Tū lau lau sunga te tele selo. Aolona loto ngā luenga. Wa whaaloto tele e foi malto ina ia. E ngā lunua ngā luenga le tua. Whamalo whaftai. Lau sunga Taitai pasa ua maua se awa noa. E anau whai atu ngā maa ngā lua ma pasa se atua. Pasa au matangi. Pasa tuile tufunga. Leo maa ngā lua ngai ma pasa Tavo Koko. Tina ia longo. Ia meso le EKALESIA pele teles. Whamalo ngā lunua. Whamalo le tau ngā luenga. E le se lau pasene lo toina. Whaftai lo tau lango lo tau whai o le mesili. Ia mo le atua mo lo na whinga ngano. Alofa mai le tua mai a pelo ma vanoa ma le tina ma le whanau. Ia mate au nei se me sili mate mawhaia. Ia wase manuia o ngā luenga le atua le tū le tino. Ia ai sili lava le tū ila le nganga. E le sau leo. Te le usua whaila se pese. Ia ala wala au le afine ia le utu. Ia se saua se usu ma se pese. Ia wha umaila umoli mau i le nei SAPATI. Whamanu ia tele le tua whaftai.
tai mo le mau mata mo fie. Lea sotele o lea li ua lata mai e fio mai ai o lea li e sitia lea pa ia i le langi fo waia Sauniga moi lato umawe talia oia ia fa'atuatua ma fa'amoemoe i le mautinoa tatou te lau tutu i luma ole no foa famasino matali tali hatu i le asua i mea uma sata sofaya belelei beleanga besa e faamaoni bea e faatamala lo usoe tataona ta to mautinoa seanganga fou ua faatasia i la tatou Sauniga po ua e loa ua na o Yesu e te mawai ole ola lo usoe ele tu famo na satasi le iunga lo filinga ne ituai ona fai seanganga fou ua faatasia i la tatou Sauniga po ua e loa ua na o Yesu e te muai ole ola lo usoe ele tu famau na satasi le iunga lo filinga ne ituai ona fai lo filinga ne ituai ona fai. Yeshua, amen. Ia se mai sau amene. O va tole tele yo tangata. Foli mai o fia mo. Aua te le lotu SAPATI le lasa. SAPATI na la matua e palongolongo i le EKALESIA e morima. Ai le ito atua i le sungar te titoina. Nio te lo oto fia tau sam. Tasi kini se a testimony. O tasi. Ono te lo tatou. O te vai e lau saunganua. Te asea o vai le. To fina nei. Faafieina atu. E sawa i tatou misiono foi e lei. Awa tu lai mai le nei sapu. Tu atu e lava noa nei. Tu atu lo sungar taina. Pese lo ia. Pese watu. Ia. Fa umalo marta Sauniga faafitai. Yeah. Yeah. God is good all the time. Yeah. Ia e wala au mai te hao. Ona o tali atua ia te oe. Ma o whaahali atu ia te oe. O mea te tele. O mea whaingatā.
o mea ua e le loa. O au ele o se tangata e fia e moli mau. Ai o ke fia o ke pese. O ke whawhakai. I didn't get a chance to say ha moli mau for my dad. Most of the time, kei mi umau ke alo e asi lau kama. Whai mai alo kama. Tasi. O a whai ke sawa e a wea o le loku. O a ua tikanga kai. O le vanga o loku. Papatiso le kasi iwa valu fiku. Just after my mom and dad and my siblings, my older siblings. Inga wa whai fo i le ainga. Kele kai me whao so inga i a lau kangaka. Ma o ngofo ako i se kamalua. E se fo i langka po inga. Inga wa kalkal ngoa ako i lau ko lua last week. Ne whamai lau kolua. Tasi. O maliu le koe inga. Sa vinga ia ke oia ola. Kai mingi. Awe ke kilo mai a kia. E hele kai mea le atua. A ongo whalinga fōlia. I always imagined me and my husband and my kids together coming to church. I whaftai I la oguso, le Failesona ia longo, Pastor Tavo. Ai singa luenga, a whafonga mai le atua, lau molma. Ai singa luenga o te hao ngā ai moia. Whao ngā mo longa luenga. I'm a dialysis patient too, like my sister. Ai lau kakalo. Ia ele keimi o ke kulai a koe i se keimi ma sio mako ainga, Keilor. Ango lakua ngafi e pikile la pisi ale tinai ali liu. Ai whamai li liu. Tasi. Oli sa paki kai ao loko e ofu papai o makako. Ai ke o saula o so makua ia sister ngongo e sau e se mai langa ofu. And I said, whapea o ia wa e loa le loko of papai o mangi. Ai whamai ia o ke le loa le ka ua mai. Ai whaftai le atua. Ai e se ngā luenga mo au. Ke au ngai ia whao ngā lo kangaka mo ngā luenga le atua. I want to sing a song. I wanted to sing this song for my dad. Mana ya le langi ele to fa no pe tinga mana ya le langi ele toya yoni fa tofa fa longo ile a hinanaya ole tu anaya fa ya mapulea
Mai sau amene. Ia taritonu, Keilor, te le lava senga luenga. Paangaina i le tuare, tuafina ia tasi. Ia o tātou ewa noa muri anei. Mai ulo le pese ana. Oi nei nei, ia. Tunga le toina, no poa le tāpena melan pese. Tālo fuale mtanga luenga. Ia whai ulo. Mana ia le whātua whālainga le sunga le Taitai. O tātou mtanga luenga. Ua mafua ai nei SAPATI. O se SAPATI o le ngata o le FAAMAMAINA o le EKALESIA. Ia a o le leinga fo'i le tangata LAVEAIINA molona atua. Ina ua mafoi atu le asolupu, Maritina. Ma tautanu atu a le tāwale ma o foi le whane. O foi atu tina, nā sa usi le fia i le porkalame ale, te taimtanga le na whatonu i le SAPATI. Ia e le tautala tina. Ma o atu a le whale whai le mame ai. Ia mātātana noa. A whai mai ai aue. Whai atu. Mana ia. Mana ia o porkalame. Ai tapena tātu. Tā ue Papatisoga SAPATI. Lua, fia, afe se fulu iwa o le fitu atu i nau ia i le vai i le Papatisoga i lunga i sini ia o le misi ona mua ane le sunga ia Pastor Widi ia na whai ai ona ui ai le vai i le Papatisoga mai ia le nā taimi Pato a AUTU Papatisoga ina ua o sau nei i pepo. Ina ua mātou mū mai nei. Mai ia le teimidena. Mātou ngāru dua i sini. Tusa o le atoa nei se furu tau sangan mātou ua mai. Mātou mū mai ai nei Melbourne. Mātou mai lai sini. Wa makua le anga le olanga. Amen ya. Mātou teo mai sini. Wa makua ko i lalo ai le fiti. Makua o kiwa palu. Fedura tina. Na tuha o mai na tina ma le whanau na ua. Mu ma toina ma long tuine. Whea tu oko. Owe. Mu mo foi na longa. Ko wore no. Ku mai pea o se whaini pēne o ke mangau iai. Ia a watapena mai a. Na mua mai ana i o whanau ma tina ma toina ma long tuine. Au no foi ai runga. Toe al watu a tina wa mai. Kako. E maka ua mai no. Mau te o mai la o fitau i mani misiona. Sune a pastor o wati. E ua malo no.
o la ngona ina ina. O le plene o fai. O le plene de tua. Ina ia mātou toi o mai nei. A te tau i fo i mani misiona. O saulo o baptiso. Mai a te teimi nai o mani teimi nei. Whaftai de tua. Ua ngoi ia whao ngai nono ola mo le ngaruenga. O loo ua nganga whaftai de i de tua. Whaftai ua ia toi a apa tua. Mo whao ngai na a ele i o mai de oti. I de o langa o le tangata. Whaftai tere le au auna le sunga a pasta Tavo. E whaangaro ina fwoi le nganga whaftai i le auna i a pasta o pati o tō whai marae. Tinai ari liu mane ainga. Na lātou sosoani mai fwoi noktangata malo ainga. Tulai mai fwoi le sunga i a pasta Tavo malo na ainga. Ia o le la ngona ane tas e le ngata o le whaamalusia o tātou nganga. I le upu o le tua a o whautuanga le lei. E mo whai ona ati na e le ola soi fua o tangata. O whea tu tina, ta o ka papiso whakasi. Whamai e mana e funga. E rau whai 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 aue. A umana un papiso. Iango me reo reo ngoi ke o ka ngoi papiso i ue. Ia, mai tina o ia e papiso ngā kānga sala ngā karere. Ia, pe tai o le SAPATI, o le viinga o le tua. E le ngata mo ma ua ia. Ua e se fwoi laka whālo. O kere i mga oe uma mori mau, mga oe mori mau uma le o whai ngā ruenga le ngā papiso. Wane me mongia, ua koe kupuro ka marosi. Inga mua ka kofu le vai. Wane me mongia ngā sa ka lela vai le kai hao le kai miole. O le songa ma le aonga sa. Ia e ngā ka papakiso roa. Whārunga kua e se ar koe fōu o le marosi le ua mai e le tua. O le pokalame lea e le se pokalame mo le tangata loto whaamawalunga. Me moni al mena. O le pokalame mo le tangata e maua lalo lona loto. I de la vaa ma le tua. Whaaftai tele i leo whainga nuenga. Sunga i teitei toina. Wharitua. Mahatango fie o le mea moni a pia ona saunua le sunga le whawhenga. It's a new thing. Fou da wai de mea len tupu SAPATI nei. Fou. O te rei wai momo i ai. Ai fou i da wai de mea len tupu SAPATI nei. Ai sea, ma wana lalo loto. Ma wana lalo loto. E te o le tofi. E ma wana lalo tātou loto. Sila leo le tua i le matanga luenga i Victoria. Ia ina mā pese na ao. Ia au te doa o umi leso, o umi fwere teimi. Ai se usu tua tātou nans, ia whātai mono o havanoa. Ia, vi ereri ala tuatu roa le havanoa, no uli mamatungo fie. Ia le sungar whātono le tātou proklame, pia na mae atu. Tungal toina, ya langina, umaro pese dia, tato tu lai lor pese se lau lua, pa iwina lor tato ninga. E suina e inga le tua, ya olo ingo Silvelio tanga loa yese, mai le no lauri, sa fotu, ia masalwa fata, failo ainga, ma nofo nei masetu mai tai mai le afioango, fasto tai, ia na to se fulu lava le whanau tau la mata e newa i taimi o le tau sama. Whamia le tua ia e le whamai le mau whai ule na whai uai le tātou launga. Ia vea i tātou maipu e tau le leia e au ngā mo le ngaluenga a le tua. A whamai whai upui runga atu e lea na o ipu auro umalai tutonu o le whale. Langa o ipu auro o ipu pito sili na ana TAUA. La iai mai pula au, mai pu o mea, ai a
whai au ngāle upu o mea, au ngāle pula au, vi ia i la le tua. Pamania le tua nei, tu la fiafi. Mai sato amene, al tonu o tumu o tātou ipu ni sapati. Tō ria mtanga runga pere, pa manu uia le tue tau. Tōra tātou lai mo le tātou pes whaiu, tasi rua rua, o so mamai tātou whaiu poe tolu, iana, whaiu wina le tātou, tanga ni sapati. Kua i pese mai marau loto atoa, langa fia fia.
Whamoemoenga nā o mātou loto le atua. Tuai mai na aso. Tuai mai na tae au e malepe i le atua le langi. A fio mai na o fio. E vatu i mātou le nuu e le toi eise oti, le toi eise roi mātou malingi, le toi eise tangi. Le nuu e mātou te fia e whamavau. Ka whtai le atua na le SAPATI. Mātou te rei roa pe toi maua se SAPATI whape nei. Ai whaftai le tua, o vai o mātou matai le a au ala wa fio. Wa le whafawina rau EKALESIA le FAAMAMAINA. Wa le taua wa e whiwhirei mātou, le taua le LAVEAIINA ngā. Iei la tau a ise tasi, ise a venga se maftianga. Alofa le atua FAAMAMAINA wa fio. Alofa ngia lau auna, surunga tia kono ia misa. Faatupu o lona mārosi le aso. Lea foi o mātou se ai, te vaenga lo SAPATI o mātou solia na vai o tangata. Alofa le atua whaamanga no mai a vi i alavala wa fio, i alavala wa fio e whaamavau e whaamau lava. Amen.